One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home and presented by Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. And Jenna Trading, presyong maaasahan sa kalidad na mapagkakatiwalaan with branches at Win-Win Mall at Grandmaster Mall, Iriga City, Nabua, Calabanga, Pili, Baao, Daet, Polangi, and Ligao. Gold Glofa Builders, Mr. Nonoy Villafuerte Magtuto. BMEG Premium, sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Tres de Calibre Security Services, Filipino Shell. Download the Shell Go Plus app now. Summit Hotel Naga, located at Robinson's Naga Complex, Naga City. For reservations, call 0998-888-7788 or visit www.summithotels.ph. Julia Outdoor Advertising. Call us at 0917-138-4930. One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home. Brought to you by Congressman Gabi Bordado, Tercer Distrito, Camarines Sur. Eternal Gardens, Naga City, a glimpse of heaven on a patch of earth. Naga Optical Clinic, your trusted companion to eye care. Lias Angeles Street, Naga City. Aguila Glass, the original and #1 windshield and auto glass supplier in the Philippines. Carl's Catering, the best food catering service provider in the Bicol region since 1990. Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa. Joy Style Furniture, first-class furniture with showroom at Concepcion Pequeña, Naga City, fronting Ago Foundation. Jinky Salon and Spa, located at Sampaguita Street, Naga City Subdivision, Naga City. Digital Graphics Printing Services, located at Orsini Building, Peña Francia Avenue, Naga City. NCF Indoor Firing Range, the first world-class indoor firing range in the Bicol region. Dream Out Production by Joy Mark Baduya. SM City Naga, Avenue Plaza Hotel. And in part by Asin ako man po si Antoinette Eduardo, ini ang One Media TV48 Naga Fluvial Procession 2023 Special Live Coverage. Nadadalan po nindo kami sa digital channel sa 48.2 asin syempre sa samuyang Facebook page asin YouTube channel sa One Media TV48 Naga. Iahatod po niya mo sa Hinduan Sulamenting Comprehensive coverage kang fluvial procession sa telebisyon, igdi po sa Kabikulan. Asin at siyan po makakaibahan niya to ang saro liwat na espesyal na bisita na mahiras kan sa iyang mga kaaraman manood sa satuyang mga deboto, siring man sa satuyang debosyon kin Nuestra Señora de Peña Francia. Mga tugang siyam na aldaw ning novena, Tonet. Ang satuyang naging journey pagkatapos kang traslasyon. And iyo po niya ang Mother sa Tuya on dadarangon niyan sa espesyal na ginigimo niya tong coverage. Correct. And di makatubod, last week pirang aldaw nang nakalipas kang huri kitang mag-iribahan. Ini ang patutuo na pagkaibahan ta si ina, Nuestra Señora de Peña Francia, ang satuyang ina, urog na napapararom ang satuyang pagsarig sa mahal na Diyos. Huli sa siyam na aldaw na iyan, nakita nagdebosyon asin namibi para makamit ang espesyal na biyaya o tabang hali sa mahal na Diyos. Siring man, ang siyam na aldaw, Tonet, yan sa roon sa mga paagi
na maipahayag nato ang satuyang danay na pagkamuot kiina na si Nuestra Señora de Peña Francia. Asin siring kan pag-umaw kiina, asin Divino Rostro, iyuman an man lain-lain na intensyon niya tong mga diboto. Arog kan makapasar sa examination. Madali na, may bar examination na naman liwat, asin saruman sa mga kahagadan, iyon karahayan sa helang, karahayan kan familia, katuninungan kan banwaan, o simpleng pasasalamat Correct. sa mga biyaya na satuyang nariresibi. Para mo, Tonet, ano man ang satuyang intensyon, niya, sa na po ang padudumanan niya to sa journey na ini, iyo po na ang kauswagan, asin kamurawayan, kalambang saro, kay ba niya to si Maria, si Jesus Christ, asin ang satuyang Diyos Ama. Amen. As in, Yes. kang ma-share ko lang nga ni Tita Lian, tas sabi mo, debosyon, kan suod maapasa na kasubanggi, kaibahan ko an sa kuyang ina. Correct. Sa tuyang mga aki po baga, sa muyang mga aki. Parehas pa lang kita. Ang nagpapasa kan debosyon ang ina. So, maugmahon na makaibahan ko si mama ko. Tas sabi ko, niya ako fluvial procession, di ako makaka-attendir. Ako man, si mother ko man, daw day na nakakahiling, binisita ko, dinarahan ko ning may tigluto-luto man kami. Para mamati niya man ang importansya na dawa ka busy kitang mga aki, mga tugang ko. Iba ang kamatian kang ina. Pag naisipan na bisitahon man lang, dawa pirang bagang oras. Amen. Talagang iba po ang namamati kayo. Ako, ina naman. Correct. So, pasalamatan po niya to kung si Sayman ang naging dalan. Nakita maging deboto. Ki Nuestra Señora de Peña Francia. As in, Si ki mga Divino lolo, Rostro. lola. Amen. Diba? Yes. So mga lola, mga tugang na talagang kato before, di syempre, mapakitang digital na yan, mapag-cellphone. Ang mga nanay, lola kanto, iyo ang nagdidisiplina. Yes. Sa mga makuapo, pag busy man ang ina. So, yun, pag sa Santo Rosario, Nga alas 3 na, ralaog. Kundo mo na kang pag kawat-kawat nindo. Saka alas 6 pa lang, marulud na. Yan si Mama Mary sa lambang harong. Gwa kami kayan na piglilibot si Mama Mary. And then, ang lola po ang naano sa muya. Talagang sigurado kaya na ang mga nanay busy. Yes. Lalo na ngunya mga tugang ko na mayo naggayong plain housewife. Iyan ang ngunya mother. Pero dapat mga tugang mas lalo tang pakusugon ang satuyang faith. Kasi sabi nga ni kaya lang, mga ina talaga, di man naggayon aram ka mga lalaki, mga agum, na ang inaagyan kang ina, ugpuon sa diet. Maski dagom na yan. Yan. Di man yun aram kang mga padre di pamilya, Yes. Tonet. Kaya ang mother talaga po, gabos na anggel sa laukang harong, aram yan, inaaram palagos. Amen. Lalo na siguro, ang satuya pong ina, si inagihan niya bilang sa mother of Jesus, who sacrificed His life for all of us. Ngunyan, Tita Elaine, nagpapasalamat kita. Tapos sabi tanga, hindi kita makakaiba sa fluvial procession. Pero lugod, it is very much fulfilling na sa paagi kay ni daw, di kita makaprosesyon. Lugod makatabang puan sa muyang coverage. Lalo si mga yaon sa ibang lugar, ibang nasyon, na maipamati mi sa Indo ang debosyon kay Nuestra Señora de Peña Francia. Malayo man, malapit din Yes. dahil sa ating coverage. Yes, nahiling siguro ni Dumatuga, ako powdered blue. Sabi ko, ako ang salog. Ako ang tubig. Ako medyo yellow, yellow-green. So ako ang water lily. Iyo kasi sentro mga tugang ko. Dito Siyempre, pagwaraon. sila ang sentro. Sentro si Mama Yes. Mary. Kaya ano man po ang sa indungon niya na pinagkakasibutan, dahil nakapasiring digdi, uya po kami para magdara sa indo ng blow-by-blow coverage na ini. Ano man ang angle kang sa tuyang gigibon na event na ini. This is the biggest event in the Bicol region and Asia, di ba? Maski sa ibang bansa, mga tugang pinagigibon na ang siring po kayo niyo just to maging strong ang sa tuyang devotion. faith. Yes. Tita Elaine, Opo. ta sa punto pong ini, kaibahan ta na. An makakaibahan ta at siyan lang po sa satuyang special coverage. Pero before we pause, sa commercial break ta po mga tugang, si mga yaon digdi sa syudad ni Naga Right. na may mga darang sasakyan. Uya po ang mga close roads o traffic rerouting para dain na po kita mabuyo. Ini po ang mga close roads ngunyan po yan subagong alas 8 ni Naga. Iyo po ang Elias Angeles Street Corner, Hakub, in front of USI. Peña Francia Corner, Santonja. I hope I'm
pronouncing it correctly. Barlin Street corner Dimasalang Street, Santa Cruz corner Iglesia Street, Santa Cruz corner Barlin Street, Barlin corner P. Diaz, Barlin corner Arana, P. Burgos corner Barlin, Panganiban Bridge, Peña Francia corner Colgante Bridge, Tabuco in front of Queen Bank, Panganiban corner Blumentritt, Dayangdang corner Colgante, Balatas corner Matiway Bridge, Gawad Kalinga, Magsaysay in front of Sea Oil, Francia corner Magsaysay, Asin Magsaysay Bridge. Yan pong mga naunambitan ko, sararado po yan ngunyan. So, day na po kamo dyan mag-agi, masakit matrap. Oo. So, yung mga near streets and the principal street na Agian po, lalo na, yung Elias Angeles talagang day kita po dyan. Lalo sa mga establishments ngunyan, may hiling ta po na ahead of time talagang nakaready na sila mga tubig. Yes, siguro ako nagpapasalamat ako mga tugang sa journey ko man, na-experience ko kapos yan, Tonet, pagpaabot din mga arkato sa radyo, sabi mo nga Yes, opo. masakitan ka to, Part Father. of history si Tito. Ipipicture mo talaga. So, i-describe mo kung ano ang nangyayari, kung naka-alas 3, naka-alas 2, si Mama Mary. Para itong mga nag-aantabay sa radyo, parang feel na nila na yaon sila duman. Nahihiling nila na pipicture. So, not like now, halos gabos na may mga camera. Yes. But yung mga nasa rarayong lugar, mas gusto pa din ninda, Father, na very bakong fake. Kasi minsan may mga fake nagluluwas. Pero sa TV and radio, talagang totoong-totoo. Yes. So, kumbaga na-evolve kung paano tatigaan ang satong devotion, but the same thing remains, the reason of our devotion. Yes. Magbarabago man yan, radyo ngon kadto, television ngon yan, pero si rason, kung taano ta kita nagdedebosyon, pareho. Sa hiling ko nga lalong nag-usbong, lalong nagulpi sa numero, kan tao na talagang, ang iba baga, busy man sa trabaho, pero ahead pa, nagpa-file na ng mga leave of absence siguro para lang makapag-participate. Ikaw nga niya ako na-encounter Tonet na 4 na bisita from Europe, naghahanap pa ng maistaran para ma-witness nila in fluvial procession. Wonderful. Pero 16, 17 talagang this is the very high time para naman sa mga devoto ni Ina na talagang maagdisinda. Amen. As in, sa ngunyan, sa punto pong ini Tita Elaine, as in sa gabos na nagdadalan, aram ko, excited na kamo sa satuyang espesyal na bisita para sa satuyang coverage ngunyan. So, data na pagparapahalo yun, dyan lang po kamo, tas sa muya pong pagbuelta. Makakaibahan na niya to ang satuyang espesyal na bisita. Kaya tutok lang, igdisa, One Media TV48 Naga Fluvial Procession 2023 Special Coverage. The Naga College Foundation and One Media TV48 Naga join the entire Bicol region in our journey of faith as we celebrate the Peña Francia Festival 2023. May we be reminded of the profound theme that unites us this year, journeying with Ina in deepening our relationship with God in these challenging times. As we leap into the future, our faith and love of our Ina shall be the compass that guides us, our beacon of hope, guiding us through the turbulent waters of life and reminding us that even in the darkest of times, faith can illuminate our path towards a deeper connection with God. Magkasararo kita asin ipagrukyaw ang satuyang Ina. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen,
Viva el Divino Rostro. Sa tahaw kan mga pag-angat sa buhay, sa ibong kan mga kagabatan asin kasakitan, kitang sa iyang mga aki, may ina na nakaantabay, nagigiya asin nagtatabang. O mahal na ina, Birhen de Peñafrancia, kami dagos mong giyahan, pasiring sa mas hararong na pagtubod asin pagsarig sa kagurangnan. Ini po si Nonoy Villafuerte Magtuto, nagpapaabot sa Indogabos nin maumbang kafiestahan ni Señora de Peñafrancia, ang satuyang patrona, ina tagabos ng mga Bicolano. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro, viva ang satuyang ina. Happy Fiesta po sa Tuya Gabos. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. May problema ka ba sa iyong paningin? May sagot tayo dyan. Naga Optical Clinic with modern apparatus, computerized eye refraction, wide variety of latest fashionable frames, special and custom lenses, contact lenses, at mga sunglasses sa abot kayang halaga. Naga Optical Clinic, complete optical laboratory, eyeglasses made while you wait. Naga Optical Clinic. In life, it's all about performing at 100%, being 100% ready, and having 100% confidence or nothing at all. That's why when it comes to fuel, it's the new and improved Shell V-Power for me. Shell V-Power cleans, protects, and restores engine performance drive after drive. 100% or nothing. I don't settle for anything less. Actually, politicians from all over. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home and presented by Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. And Jenna Trading, presyong maaasahan sa kalidad ng mapagkakatiwalaan with branches at Win-Win Mall, Grandmaster Mall, Iriga City, Nabua, Calabanga, Pili, Baao, Daet, Polangi, and Ligao. Gold Glofa Builders, Mr. Nonoy Villafuerte Magtuto. BMEG Premium, sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Tres de Calibre Security Services, Filipino Shell. Download the Shell Go Plus app now. Summit Hotel Naga, located at Robinson's Naga Complex, Naga City. For reservations, call 0998-888-7788 or visit www.summithotels.ph. Julia Outdoor Advertising. Call us at 0917-138-4930. One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home. Brought to you by Congressman Gabi Bordado, Tercer Distrito, kan Camarines Sur. Eternal Gardens, Naga City, a glimpse of heaven on a patch of earth. Naga Optical Clinic, your trusted companion to eye care. Lias Angeles Street, Naga City.
Aguila Glass, the original and #1 windshield and autoglass supplier in the Philippines. Carl's Catering, the best food catering service provider in the Bicol region since 1990. Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Joy Style Furniture, first-class furniture with showroom at Concepcion Pequeña, Naga City, fronting Ago Foundation. Jinky Salon and Spa, located at Sampaguita Street, Naga City Subdivision, Naga City. Digital Graphics Printing Services, located at Orsini Building, Peña Francia Avenue, Naga City. NCF Indoor Firing Range, the first world-class indoor firing range in the Bicol region. Dream Out Production by Joy Mark Baduya. SM City Naga, Avenue Plaza Hotel. And in part by The Naga College Foundation and One Media TV48 Naga join the entire Bicol region in our journey of faith as we celebrate the Peña Francia Festival 2023. May we be reminded of the profound theme that unites us this year, journeying with Ina in deepening our relationship with God in these challenging times. As we leap into the future, our faith and love of our Ina shall be the compass that guides us, our beacon of hope, guiding us through the turbulent waters of life and reminding us that even in the darkest of times, faith can illuminate our path towards a deeper connection with God. Magkasararo kita asin ipagdrukyaw ang satuyang Ina. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Back mga tugang sa satuyang One Media TV48 Naga Fluvial 2023 special live coverage. Tita Elaine, kaibahan ta na? Matugang ko, digdiyo po sa ikaduwang parte kan sa tuyang pagirbanan Tonet, matugang orgulyo ko na ugma akong maray dahil sa pagbabalik ko po ngunyan sa telebisyon, privileyong maray iniyo. Na-introducer ko matugang sa Indo, mayong iba sa tuyang bisita, the Holy Rosary Major Seminary Rector, Reverend Father Joey Gonza. Maray na hapon po, Father. Maray na hapon, Elaine. Maray na hapon, Tonet. Actually, bako naman kong special na bisita, siguro, tagpirmi ko niya akong digdi. Kanyaon baka mo sa may PNB, siguro naging bisita na ako kang panahon. Siguro sa rong bagay na siring kang nadangog ko sa Indo Kasubago. Dahil man ako nakakaiba na sa fluvial procession, kasi most of the times, yaon ako sa TV o sa radyo. Sabi nga nilang mga karibanan ko, kaya TV personality. Pero ako mapapong TV personality, siguro pagkakaiba lang ang panon, iwa pa kong buhok. Nunan mayo na, pero nakulang bagay na ako po maimbitaran, as in, magkaurulay kita dapit sa tuyang pinagigibong ngayon ng fluvial procession. Viva la Virgen po sa gabos sa mga bisita, digdi sa Naga, as in gabos sa mga deboto sa Ina, siring man sa ng mga nagdadalan sa tuya sa TV, as in sa, bako lang yaon digdi sa tuyang lugar, kundi sa bilog na kinaban. Dahil maray niyo, Father, na opportunity dahil arami na kadakol ka mo rin bisita mga kapadian na pagkaparehasin daw. But anyway, Father, I know na may mga bit-bit kang information, not only yung mga nangyari before, katong mga nakaaging fluvial procession, but now, ano po ini-expectan sa tuyang mga bisita? Igo po kitang special na bisita, mismo sa tuyang nuncio. Actually, last year supposed to be, imbitaran siya, kaya lang dahil nakapagdigdin ta, igwa siya ning schedule, kaya ngunyan pong fluvial na mass,
after kam fluvial procession, mapalad kita, iaon sa tuyang nunsyo sa Pilipinas, si Most Reverend Charles John Brown. As in, first time niya digdi sa Pilipinas, ay digdi sa tuyang lugar. As in, first time niya makakasakay sa pagoda. As in, first time niyang makakapagselebrar kan misa na may hiling niyang dagmang na mga deboto kan sa tuyang Malay. Siguro, hindi ang sarong bagay na pig-antisiparan niya to. As in, yaon man ang dakol-dakol na padi, as in, iba-ibang bisita niya na hapon. Speaking of dagmang na deboto, kang nakaging traslasyon, almost 1,950,000. Ano po ang pagmati kanikan sa tuyang simbahan? Actually, ninuli tapighali na baga sa mga restrictions dahil kan COVID. As in, we are expecting ngunya na hapon na fluvial procession at the same day fluvial mass. Siguro mas dakul pa. We are expecting siguro sana mag-abot ning 1 million. Siguro kayang abuton nin hulita. Ngunyan pa sana. Grabe ng traffic digdi sa Naga, as in pagpalaog digdi sa Naga. Dakul na tao nagraralagaw. Nakakadagdag pa mga tugang ini yung halos it's worldwide already ang sa tuyang ginigibong coverage niya, di ba, Father? Kato, limited only ang coverage kang radio, kang TV, but ano niya, grabe na. Salamat sa internet, sa social media, na abuta itong mga tao na mga devotos mga sa itong Malay na nayaon sa iba-ibang lugar. Saka nagmamautsin na makadigdi. Iba talaga yung may witness mo. Kasi Father, sabi ko nga kito net, igwa kong bistado na nung maray ang puso, matagas. Pero kang nag-agi so ito talaga na witness niya, turo suluan niya, Father. Mayo man siguro matagas na puso pag pigtas kan sa itong Malay na, kan sa tuyang kaguranan. Siguro sa ibang mga tao, mayong impact sa indang devotion kay na sa mga daing pagtubod sa mahal na Diyos. Amen. Pero para sa tuya, ano man ta ginigibuta, ini taon-taon ginigibuta. Ninhulita, dahil man kita makakapag kan mga bagay-bagay kung mayong sa itong mahal na ina. Gabos na lampasan ta, because kan ining pandemic na 2 years, gabos kita nagtios. Correct. Gabos kita nagsakit. Nagsakit kami. Grabe yung pagsakit. As in, nagadanan sa kong tugang, mismo kan, bako man because of COVID, because kang restriction dahil ako nakapasiring sa Manila, sinsaro man tong bagay na may grabing impact sa pamilya mi. Ako mismo padi dahil makapagsilibran ng misa para sa iya. So, iba-iba po ang pig-agihan ta, but in spite kang gabos, yaon pa kita. Buhay pa kita. Iyaw pa kita ng debosyon. Kaya siguro dahil kay ini na-expect kitang mas dakol na tao ang madigdi dahil sa pagpasalamat sa mahal na Diyos. In spite kang gabos na difficulties, yaon sa itong mahal na ina, sa itong kagurangan, dahil kita pinapabayaan. Father, tama po yan. Namati tayo na maray. Ngunyan, Father, igwaning mga deboto, siguro magyan itong pag-ulayan. Itong kang nakaaging traslasyon, since parang we are looking back duman sa nangyaring traslasyon, there's this devotee na nagsakat siya duman sa andas ni Divino Rostro. As in, naghagad kan sa iyang, ang aram ta nag-apologize na ngunyan. Actually, siya itong nakapukit kay itong laylayan kang sa itong ina. So, duwa pa lang to, Father? Divino Rostro, ina? Siya So, itong, different people. Okay. na-discuss siya, nakaputan niya si laylayan kang tassel ni ina, as in nakuyan na ito. Dahil man yan, niraot, actually pigtahi bago magkuyan, bago pag i-procession, pigdukot ulit si kuyan tanganing. Nagduman sa palasyo, sa tuyang, sa residensya kan sa itong arsobispo, as in naghagad mismo siya ng tawad, dispensa sa sayang ginibo. Pero aram ko may gwapang sarong tao, pigahanap siya actually, nag-ihi duman mismo, digod na hiling na yan sa kuyan, pig-ihian itong imahe kang Divino Rostro. Siguro nagharapot sa iris sa mga tawang iniyo. Sa kong pagtubod, bako man ini itong mga Katoliko man. Kasi ang tunay na Katoliko para sa kuya, dahil magibo kayan. Amen. Ang tunay na deboto, dahil magibo kayan. Kaya, sirong kasusubgan na maggibo kayan sa sarong bagay, na aram mong ikakaano mo man sa sadiri mo. So, siguro, pigaharanap itong nakagibo kayan, pero salamat po duman sa naghagad ng dispensa, siguro nahiling niya sa sadiri niya,
Dahil nga kang social media nahiling itong ginibo niya, kaya naghagad man siya dispensa. Sarong dakulaw na bagay itong pagpahiling na igwas siyang pagmakulog asin na namate niya itong sa iyang ginibo na sala. So di taman siguro yan mapupugulan mga araw kaya ng mga tao, di ba, Father? Pero talagang nagkaigwaman sinda ng mga rules, di ba, Father, bago managpo ng translasyon, may mga seminars, naginigibo. Hindi para sa kuya, ini mga tao, hindi man ikabali sa seminars. Okay. Kasi pag hiniling mo po sa mga bado ninda, di man duman kabali sa mga pig-apitang Cofradia di San Jose, Guardias de Maria, di sinda duman. Kasi iba man ang sulot ninda So, siguro minsan nag-iisip kita, anong man ngayon? Kundi, sabi ko nga bako kang tunay na deboto pag ginigibong yan sa tubangan sa itong manana. May seminar umayo, dapat kung tultul kang deboto nina. Kasi dapat nagtatalubo ang sa tuyong pagdebosyon. Otherwise, baka napapasa lang sa itong pagdebosyon sa itong manana, hindi nagtatalubo ang sa tuyang relasyon sa iyasin sa mahal. So, katakod kang tema tabaga to, Net? Nakaibanan ta si Mama Mary para mas lalo tang papusugon ang sa tuyang pagtubod para sa kagurangnan. Di ba yun ang gabusman, Father, na sa tuyang ginigibungo niya para sa tuyang Almighty God na gabi naging instrument lang si Mama Mary and Jesus Christ. Amen. Totoo yan. Kaya nga kung hilingon ta, sa prosesyon at siya na fluvial procession, translasyon. Pero bagang nasa inutan ang si Kristo, ang Divino Rostro. At sabihin, si Ina, para sunod lang sa itong kagurangnan. So gabus ini, kung baga pigtutok do niya, duman ka mo kay Kristo, pasiring ka mo sa sakuyan, mahal na aki. Kaya sa kahuri-hurihi, napuning sarong misa, napupunan na siya na alas 2 na misa. Asin matapos sa misa, garo pigsasabi ni Maria, magpuon ka mo kay Kristo, mabalik ka mo kay Kristo. Magpuon kita sa Diyos, mabalik sa iya. Kaya bako kay Maria ang atensyon, minsan kaya ng ibang deboton, ang atensyon kay Maria lang. Baka tapos makakuha ang burag, makakapot kay ina, tapos na. Pero dapat magtapos ang pagdebosyon kay ina, kundi magtapos kay Kristo. Na mismo si Kristo nagsabi, si Maria mismo nagsabi, do whatever He tells you. At sabihin, mayong kwenta ang debosyon. Kundi man nagtatalubang sa itong relasyon sa mahal ni Diyos kay Kristo sa tuyan. I love that. Magayunon iyan na itong dapat nagre-reflect ang satuyang, kung minsan din talaga, masakit siyang gibuhon. Pero lugod, igwa po kita, Father, ng ano po, Tita Elaine, itong conscious effort to become better through our devotion to Ina. So lugod po itong pinagulayan, maging adal mo niya na fluvial procession, ano po na day na mautro, tabako siyang sabi nga ni Father, magayon na pagpahiling ng devotion. Tama yan. Saka, sa sarong pamilya din, nakakasupog sa magurang, di ba? Kasi aki ko to, nung tagilibo. reflect sa magurang, sana din nagibuhon. Mas na ma-proud ka na napasa mo si devotion. Pero garo sa lang paagi palan si pag... Pero sa sarong side, mahiling ta itong mga nag-iiriba. Kasi ining, di ba sa cathedral, introduce na itong dawn procession. Na 3 days. Kasi before, kang seminarista ko, saro lang yan na aga. Maaga. And that's Saturday. Pero ngunyan, pigtawan, naging na siyang tulo. Thursday, Friday, Saturday. Anong sabihin kayo ni? Pig-accommodate kayo itong mga kababaihan. As in, naugmaw ko sa bago, pagpasiring ko sa katedral, nakahiling ako ng duwang aki pang durodaragita. Nakabitis. Sabi ko, may paglaom kita. Digdi sa inda, sinda ang madaragang debosyon. Actually, may mga magulang may mga magulang na mga babaeng nagkakabot ng andas. Siyempre, yung manyanin, karo baga pagkakataon nila, pahiling manan ko yan. Siguro, hopefully, pag-abot siguro kang panahon, mas dakul pa itong mag-iba. May isi-share ako, Father, siyempre, ang mga ina talaga, grabing maray ang pagtubod kay Mama Mary. And dakulang tawang sa ko ito, Net, na naghagad ako kay Mama Mary. Yan, prosesyon na yan. Nakabitis na inatun sa Basilica. Ang hinagad ko, Father, magkaigwa akong aking lalaki. Why? Apat na babae, surunudan. Sabi ko, kukumpleto ang sa ko yung pagiging ina. Kung tatawanan man lang akong lalaki, di ba? So, Father, yung mananggad, tinana ko ning boy, only one.
Kaya sabi ko, grabe talaga sa kuya pagtubod. Ang sarong ina talaga, pag nag-arang ka talaga, ito totoo. Dadangugon. Dapat yung may may pagpapasensyang halawig. Kasi may pagtubod. May So pagtubod. yun. Maging siguro, kasi saro sa mga plano sa masunod na taon, ito nga ding pag-celebrar niya ito kang 100th Opo. centenary kang anniversary kang coronation o pagkorona kang sa taong Malayna. Iyo ang pagtipon kang gabos ng mga miracles. Okay. Siguro pwede kang sa mga interview. Yeah. Kasi kadakol-dakol miracles na unrecorded. But sabihin mayo ning ko yan. So yan saro sa plano, nagabos ng mga milagro na they recorded tiriponon. Sa mga shrines kay napigdumanan na dumanan ko na kadakol-dakol ning mga testimonies, miracles na recorded yaon talaga siya sa kuya. So yan sa balak kang simbahan sa pagi kang sa tuyang basilika na tiriponon ang gabos ng mga milagro. Tanganing makaguno kita ning adal kasi ito pang ibang mga devotos. Nadakol-dakol na pala ni milagro ang satong bako ang satong mahal na kun ang mahal na Dios sa pagi kang intercession kang satong mahal na. Uliton ko po bako si inang nagmimilagro. Kundi ang satong kagurangnan ang mahal na Dios sa pagi kang tabang intercession kang sa tuyang mahal na ina. Magay na malinaw po yun. Kumbaga, siya ang nagiging dalan, duman sa biyaya, blessings. Si Tita Elaine po, as a mother, kadakol na yan, inagihan talaga. Talaga. Oo. Sa imo man po, Father, sa pagiging padi, ikaw man yung mga miracles na namamatiwan. Siguro ang first miracle is, kanyaw na ko sa UST, as in nagkahilang ako ito. Actually, ang naisip ko kayo ito, magluwas. Pero, isip ko, pag nagluwas ako, dahil ko makakapadi. So, ang inod kong pigdulukan actually, duman sa chapel, kan seminaryo. Although it's not Our Lady of Peña Francia, kasi mayo man naman sa Our Lady of Peña Francia. Pero it's the same image ni ina. Kasi pigpangadyo ko sa iyo, actually, papadion mo lang ko, minsan, saro lang na daw. And I can die. Pero ang pag-isip ko lang, makapadi lang ako. Pero ngunyan, 22 years ko na bilang padi. And sarong bagay na para sa kuya na dahil sa iya, siguro inspirasyon, dako lang na bagay. As in, at the same time, bako man ko itong tipong reliyosong sobra na itong pirming nagpapangadya kang Santo Rosario. I must confess, bako man kumpara. Pero grabe ang sa kuyang devotion sa iya. Minsan, may mga bagay-bagay na may mga problema. Pero natuninong lang ako asin papangadya sa iya, nahagad sa iya. Asin lalo pag nagbibisita ko sa Basilika, bihira ko magtaram kasi sabi ko man sa iya, aram niya man sa puso ko. Giling ko lang siya, asin sabihan ko siya, aram mo naman gusto kong hagadon. No need na isabi ko kasi aram kan sa imong akin, nasa puso ko ngunyan. Pero sa kuya, yun na yan. Para sa kuya, ito nang... Kasi minsan, ang pagpangadji, baka bako man sa nasa pagsabi kan mga tataramon, ng mga magagayon. Kasabi nga ni kan, bago kita magbukas kan sa itong nguso, aram na ning mahal na Diyos kung anong nasa puso ta. Siguro, ang pinaka-importante lang itong pagtubod mo na tinatabangan ka niya, nayaon siya dyan, madulo ka sa iya. Kasi yun man siguro, yun dapat niya itong arugon, gabos na no need man magparataram ning dakol na tataramon. Ang importante lang na yaon siya dyan, si ina, madulo kita sa iya, maghagad sa iyang tabang. Para sa kuya, kaya ano man sa iya, remember si ina, yaon na sa kaibanan kang sa tong kagurangnan, nasa langit. Kaibanan. Kung sabihin kong kaibanan, di madali paghinghing doon, sasabihin nila. May parakulit. Sasabihin sa iyang aki, nunoy, danguganan sa imong tugang. Tama. Kaya siguro, inang sarong bagay na para sa kuya. Kasi si Kristo yaon duman, kaibanan kang sa tong mahal na ina. So mas madali ang paghagad kang sa tuyang mahal na ina. Sa iyang aki na si Jesus sa tuyang kagurangnan. Kaya kampante ako, very confident ako na madangog siya. Aram ko man ina, isay mabagang sarong ina, daday nagdadamong sa sayang aki. Totoo yun. Lalong-lalo kan sayang aki, sincero. Lalo kung makulit. Yes. Lalo kung makulit. Bako lang makulit, sincero at the same time. And may pagtubod sa mahal na Diyos, may pagtubod sa iyang aki.
Tangan surong aki, managdudulok sa na kung may pigahagad, day man yan love ni ina. Pero kan surong aki, na pirming nagdudulok, tapos, pigigibo ang kabutan kan sa iyang aki, para sa kuya, mas lalo siyang bibindisyon ng bibiyaya. Amen. Father, Tita Elaine, update lang po si mga nagdadalan ngunyan sa satuyang live. Kan subago kakalagpas lang po sa 15 Martires, yaon na po ngunyan sa General Luna Street. Ang yan, ang situation, yan. Si mga Kumaga yung partial, initial. yung nahihiling tangon yan sa video. Garo ko feeling ko man, nagpo-prosesyon na ano. Ngunyan po kan subago, sinahiling ta sa video, yaon sa 15 Martires, ngunyan po ang nahiling ta just a while ago sa General Luna Street yan. Yes. Lugod na sa tuya mga tugang na ginigibog ining fluvial procession. Achan, di ba? Nyaw na sa tubig. Fluvial means water, di ba? Yeah, fluvial means salog. Aliyan sa Latin at tataramon na flubis. Kung sabihin salog. Kaya kung ang prosesyon sa dagat, abod maritime. Okay, Kasi maris, abod sabihin hali sa Latin, dagat. Ngunyan nag-evolve na po ang prosesyon. Iba ng prosesyon sa irrigation. Bako siyang apod, dahil pili siyang apodo na fluvial kasi bako man siyang salog. Irrigation siya. Nagpuno ini sa kuyan sa Diring Barrio, sa Barangay Halawi, Gugo na may parokya. First time na pigibo sa irrigation. Itong may irrigation, baga patubig. Pasiring sa mga uma. Nag-start yan, I think 4 or 5 years ago. Nagpaparapadagos. As in, gabos na may body of water, may tubig, gabos pigigibuhan na ning posisyon. As in, para sa ko, is a new development. A new development siya na ang pag-prosesyon not necessarily sa salog, fluvial, pwede man dagat, depende kung ano ang yaon na available sa mga tao. Baka nga ni magabot kang panon, basta may kanyaw na ko sa Rome, igwaning lake, ang Apod Lago, duman bibigibo si prosesyon. Nagparaitok-itok lang kami duman sa sadit-sadit na lugar just to celebrate ang pagdebosyon sa Satoyan. So ano po yan, may added struggle duman sa mga inaadalan man po yan, ano, si pagsagwan, si flow of water. Bago lang si pagsagwan, kasi may mga lugar na dahil makakasagwan, pero ito lang pagburubalyo, kasi kung hababaw ng tubig, alson si ina, ayan. So, buod sabihon kayan, garo pagpaano man sa to, sa mga struggles sa buhay, yaon si ina. Yes, yung magayon. Garo, yun ang pinakamagayon, gabos na, kumbaga, ang gustong sabihon kayan, yaon sa inmang kita, nung konteksto ta, whether haranay kita sa irrigation, naka-start kita sa syudad, naka-start kita kung sa yaon sa tong mal na ina, nag-aantabay sa satuya, kaibanan kita sa satong pagbaklay, paglakbay, pabalik sa satuyang mahal na ama, pabalik kay Kristo sa satuyang kagurangan sin Espiritu Santo. So, ang gabos po na ginigibo niya to, saro malambot sa bihon kay ni, nagabos kita makaduman, kung yaon sa insya. Amen. Yaon sa si Maria, sa itong kagurangan, nasa langit. Isa ibagang gusto mapa-impyerno. So, gabos pang kita, gusto tang makaduman. Kaya kumbaga digdi sa daga, pinapraktista. Pinapraktista itong pilgrimage. So, garo yan, pero pag-practice kang pilgrimage, kasi kita, we are on a pilgrimage, pabalik sa mahal na Diyos, hali sa Diyos, pabalik sa Diyos. Garo yan, Father, sa sarong family na may inaagihan na kadipisilan. Pero pag nakaantos ka man sa kadipisilan, iba ang pagmating kaginawaan. So yung kaginawaan, si Kristo, si Father, si Almighty Father. Amen. And as a devotee, pagpahiling din po ito na may if there's a will, there's a way. Dawa kayaon sa inalugar, pwede mong ipahilingan sa imong debosyon, magibo ka ning paagi. Sabi nga po baga kaya, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Magibo pa din kita ning paaging maparanit sa mahal na Diyos, sa paagi ni ina. Ngunyan, Father, sabi mo nga ni po, 100th year, next year, kang coronation. So, that's a big, kumbaga, celebration, celebration for our church. Kumusta po ang pag-aandam kayan kan simbahan? Nag-start pa lang kami pag-meeting, takabali ako sa kuyan, sa grupong nag-meeting. Actually, may masunod pang ibang meetings para planson itong mga detalye ng celebration. Pero ang
Ang tema po, although may ano pa sa tema, Siyempre la Reina. But sabihin ka yan, Siyempre is always the Queen. And Siyempre la Reina, who is our Queen, of course, si Santa Maria. Yes. Magyo na pagurupuro kasi Siyempre, but sabihin always, siya pirmi, dahil nagkukupas, dahil nagsusurrender ang sa iyong pagkaina, dahil kita inaantabayan kita. Puun ka ito. Hanggang ngunyan. Siguro may kanya-kanya kitang istorya kan sa iyang pagiging reyna. Sabi nga ni Ken, more than queen, she is our mother. Kasi minsan pag queen, garo beauty, garo Iyo po. pero pag queen ay itong yaon sa pedestal, arayon, day mo makupatan. Pero siya, queen siya, pero mother siya. Dahil pwedeng suhayon yan. Bago man siya naging queen, siya sarong mother, sarong ina. Queen siya dahil kang king, si Kristo. Pero siya sarong ina, na makakaputan ta, madudulukan ta, mahagadan tang tabang. As in, ini sarong bagay na ipapahiling sa masunod na mga bulan in preparation sa iyang 100th coronation anniversary. Nagigibuhon mismo sa September 20, 2024. Wow. Tapig koronahan po siya September Saan po 20, yan na lugar? 1924. Okay. Piggibo po yan, itong first ko yan niya, coronation niya, sa May Katedral. So dahil sa May Katedral, gigibuhon ulit sa May Katedral ng September 20, 2024. Sarong dakulaon po ning okasyon, bako lang sa to, digdi sa Naga, bako lang sa Bicol region, so sa bilog na Kinaban, as in bilog na Pilipinas, tinulit invited ang mga bishops. As in hopefully, ang satong nunsyo, kung bako man, papal legate o representative ng satuyang Santo Papa. Ano po ini enot na pagkakataon na coronation of No, Our Lady? nagkuyan kita, nag-celebrate kita ng 50th, Okay. nag-celebrate pang kitang 75th, pero ngunyan 100th, data pwede ni ikuyan, kundi special kasi siya. So, kukoronahan ulit ang satuyang malay na sa sayang ikasanggatos na anibersaryo kan sa iyang pagkorona. Kaya, mga tugang, napakaswerte ta. Yeah. Sana yaraon pa kita next year. Dahil mawi-witness tayo niyo, no? Maybe, pag another 100 na naman, dako lang kung yaon pa kita, Father. Yaon pa kita Anyway, ang crown ni Ina, minarepresenta ni ano po, kasi pigbibilang ko nga digdiyo, ang sayang araw. May 12 stars po siya. Diba? May 12 stars. Siguro maiisip ni mahapot ka man, 12. Ang 12 is 12. Remember, ang apostles is 12. May Correct. 12 apostles. Yes. Ang 12 apostles, iyon ang kapanuan kang 12 tribes of Israel or 12 sons of Jacob. Okay. As in, ang 12 apostoles, representative kang simbahan. Kita. Kung iisipon, ang dyan sa corona, si ina kang simbahan, ina niya to gabos. So, ang hilingon ta ang corona ni ina, igoyan gabos simbolismo. So, gabos na ang gamit niya. Kaya sa pagsayang coronation, bagong corona, bagong aureola, gabos po yan babaguhan. Kaya, actually, excited man ako. Gabos siguro kita excited kasi sabi niya, tama po sabi mo na, during our lifetime, may hiling na masasaksihan ta ang recoronation kan sa tuyang mana. As in, aabangan pa po yan, mga tugang next year. Lugod, mas mapakusog ka yan. Ang debosyon taki na. Ngunyan po, aram ko si mga nag-aabang dyan, digdiyo sa Santa Misa, aram ta ini, sabi nga ni Father, importante ini. Napunanta ang satuyang coverage ning ang procession, bago kang procession, Santa Misa. So, si mga nag-aabang po kan sa tuyang Santa Misa, madadalan po nindo yan digdiyo, so we will just catch muna for now, our, kumbaga ang urulay-ulay. Pero mabalik po kami at siyan, kaibahan si Father. Kaya dyan lang po kamo mga tugang, at siyan makakaibahan taliwat, makatapos kan Santa Misa, mairibahan po kita mag-celebrar kan Santa Misa. Mabalik po ang One Media TV48 Naga Fluvial 2023 Special Coverage. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro!
Viva Nuestra Señora de Peña, Francia! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva! Maandam na po kita sa tuyang Santa Misa. Viva la Virgen! Viva! Good afternoon, dear brothers and sisters in Christ. Welcome, dear pilgrims, devotees, asin sa gabos na aki ni Ina. This 9th day of Novena is the day for government leaders and workers, and we will reflect on the theme, Respect for Human Dignity is Respect for God's Presence in Our Society. Together with our personal intentions, this Mass is being offered for the intentions of all the Mass offerers, donors, and benefactors of the Cathedral. We journeyed with Ina in her novenary days here at the Cathedral, and today we gather before she returns to her home. In a special way, we offer this Mass for the safety of our priests, voyadores, devotees, and pilgrims who will be with Ina during her transfer to the Danlugan for the fluvial procession on her way home to Basilica. May our cries of Viva la Virgen bring us closer to Christ, her Son. The Cathedral is requesting that we create an atmosphere of prayer as we offer this Holy Mass in honor of Ina, Our Lady of Peña, Francia. Please participate consciously and actively. Kindly switch off or turn to silent mode your cell phone, and please take care of your children. Let us make this Eucharistic celebration a fitting worship to the Father, through the Son and the Holy Spirit. To lead us in singing is the Cáceres Choral. Our main presider for this Eucharistic celebration is Reverend Father Domingo R. Florida, Rector and Parish Priest, Naga Metropolitan Cathedral, Parish of St. John the Evangelist. Please stand to begin the celebration.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Brothers and sisters, to be worthy co-offerers of this Mass, which we dedicate in honor of Our Lady, our patroness, Our Lady of Peña Francia, let us humble ourselves. Let us acknowledge our sinfulness, and let us ask for God's forgiveness. I confess To Almighty God, and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen.
Let us pray. Lord, grant that we, your servants, may rejoice in unfailing health of mind and body, and through the glorious intercession of the Blessed Mary, ever Virgin, Our Lady of Peña Francia, we may be set free from present sorrow and come to enjoy eternal happiness. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. The Liturgy of the Word. The first reading. A reading from the book of the prophet Isaiah. The people who walk in darkness have seen a great light. Upon those who dwelt in the land of gloom, a light has shone. You have brought them abundant joy and great rejoicing, as they rejoice before you, as at the harvest, as people make merry when dividing spoils. For the yoke that burdened them, the pole on their shoulder, and the rod of their taskmaster you have smashed, as on the day of Midian. For every boot that trumpet in battle, every cloak rolled in blood, will be burned as fuel for flames. For a child is born to us, a son is given to us. Upon his shoulder dominion rests. They name him Wonder Counselor, God Hero, Father forever, Prince of Peace. His dominion is vast and forever peaceful, from David's throne and over his kingdom, which he confirms and sustains by judgment and justice, both now and forever. The seal of the Lord of hosts will do this. The word of the Lord. Thanks be to God. Responsorial Psalm. Gather your scattered people, O Lord. Gather your scattered people, O Lord. Hear the word of the Lord, O nations. Proclaim it on distant coasts and say, He who scattered Israel now gathered them together. He guards them as a shepherd his flock. Gather your scattered people, O Lord. The Lord shall ransom Jacob. He shall redeem him from the hand of his conqueror. Shouting, they shall mount the heights of Zion. They shall come streaming to the Lord's blessings, the grain, the wine, and the oil, the sheep and the oxen. Gather your scattered people, O Lord. Then the virgins shall make merry and dance, and young men and women, and old as well. I will turn their mourning into joy. I will console and gladden them after their sorrows. I will lavish choice portions upon the priests, and my people shall be filled with my blessings. Gather your scattered people, O Lord. The second reading. A reading from the first letter of Peter. To the elders among you, I, a fellow elder, a witness of Christ's sufferings, and sharer in the glory that is to be revealed, make this appeal. God's flock is in your midst. Give it a shepherd's care. Watch over it willingly, as God would have you do, not under coercion, and not for shameful profit either, but generously. Be examples to the flock, not lording it
over those assigned to you, so that when the chief shepherd appears, you will win for yourselves the unfading crown of glory. The word of the Lord. Thanks be to God. Please stand to honor the Holy Gospel. The Lord be with you. And with your spirit. Our reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. The mother of Jesus and his brothers came to Jesus, but were unable to join him because of the crowd. He was told, "Your mother and your brothers are standing outside, and they wish to see you." Jesus said to them in reply, My mother and my brothers are those who hear the word of God and act on it." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. We listen to the homily to be given by Reverend Father Rex John, Chairman of the Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education in the Archdiocese of Haro, Iloilo. Viva la Virgen! Isang masigabong pagalakpakan sa ating mahal na ina. Dear brothers and sisters, I am not Bicolano. I am a pure-blooded Ilonggo. And I am Father RJ, presently assigned as a parochial vicar at the home of the third oldest Santo Niño in the country, Arevalo, Santo Niño de Arevalo. And as the Commission Director of the Archdiocese of Haro, I am particularly involved in the propagation of our devotions, most especially on how to propagate our own devotion to the Blessed Mother. If you have your ina, in Iloilo, we have our Iloy.
Candelaria. No? So that is why, as I am also celebrating this year my 10th year anniversary in priesthood, on which I celebrated 2 months ago, I really wanted to have my own journey back to my own personal vocation. Honestly, I won't be a priest, no, without this beautiful woman who had been so influential and inspirational in my personal life. That is why Father Aba, surprise man ni, kinulbaan ako. In short, no, medyo kinabahan ako. Because I am just here to be a simple, I just want to be a passive observant and observer. Because since my childhood, I was really in awe and in amaze on how you Bicolanos love Ina. And there's some point in my own journey as I became priest. Sabi ko, bakit ganun kalakas ang pagmamahal ng mga Bicolano sa mahal na Ina? And I would tend to compare, sad to say, our own devotional expressions to our own Iloy, Candelaria. However, dear brothers and sisters, as we prepare our way, and as we also celebrate this month of September, catechetical month, as we honor the particular theme, revitalizing the gifts of being, belonging, and becoming in the ministry of catechist, we are brought in no other places but in a particular direction. At the heart of catechesis, we find not a method, we find not a pedagogy, we find not a program. At the heart of catechesis, we find a person, the person of Jesus Christ. And that is why, reflecting on our beautiful devotion to Ina, and you are very much blessed for you have this balanced, integrated concept of devotion, reminding our own personal devotions. We love the Blessed Mother because she is the mother of our Lord Jesus Christ. Mahal natin si Maria dahil una bes, minahal siya ng kaniyang anak. Indeed, if we wanted to emphasize renewal, the concept of being a true church in journey, in synodality, there is no other else but to go back at the heart of all. We find no one else but the person of Christ. Remember, despite we are giving much and strong veneration and reverence to the Mother, never forget the Son. Sabi nga, no? If you love the Mother, you cannot disown the Son. But if you love the Son, you love in Him everything that He loves. Kung mahal mo ang anak, mahal mo ang kanyang ama, ina, at lahat. Hindi ka kailangan manging mapili, no? Kailangan mahal mo ang kanyang wholeness or in His entirety. That is why, no, as I am also speaking here in front of you, I am really in surprise now, no? Akala ko biro-biro lang ni Father Aba yesterday when I informed him, Father, no, can I join Mass? Because it was really my childhood dream, no, to witness Peña Francia Festival. Also for my own, no, personal growth as a person, and at the same time for my own growth as a priest on my 10th year anniversary. And thank you, Ina, no, for giving me this beautiful gift, no, to be here. Okay na ko, no, na andito na, but to be sharing a part and parcel of my own reflections and my own vocation is more than I would wish for. Kani sa liwat or in Ilonggo, sa ulitin, we give our strong acclaim. Viva la Virgen! Thank you. The prayers of the faithful.
We offer our prayers to God who has given us the Blessed Virgin Mary to be our loving intercessor. We pray for the gift of unity and true love. For every petition, let our response be, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. For the leaders of our beloved church, may divine guidance be always with them as they lead the flock towards a loving communion with Christ, and that all ordained ministers continue to serve with joy, diligence, and holiness. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For the leaders of our country, that they be properly guided in their work of promoting justice, peace, and unity, and that they may ensure that laws be enacted and enforced in accordance with the divine will. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For all the nations and various communities, that all may continue to work for the attainment of genuine solidarity and the true spirit of sharing. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For all of us who are devoted to the Eucharist and to our Blessed Mother, may we always experience Christ's loving presence and share this presence to those who have gone astray. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Loving Father, with the intercessions of Our Lady of Peña Francia, continue to strengthen our love, enliven our faith, and make steadfast our hope for you, who reign forever and ever. Amen. The Liturgy of the Eucharist.
that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Lord, receive the prayers of your people with the sacrificial offerings, that through the intercession of the Blessed Mary, the mother of your Son, no petition may go unanswered, no request be made in vain, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, and to praise, bless, and glorify your name on the solemnity of Our Lady of Peña Francia, the Blessed Ever Virgin Mary. For by the overshadowing of the Holy Spirit, she conceived your only begotten Son, and without losing the glory of virginity, brought forth into the world the eternal life, Jesus Christ our Lord. Through him, the angels praise your majesty. May our voices, we pray, join with theirs in humble praise as we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith.
Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring it to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, and Rolando, our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, and Blessed Joseph, her spouse, and Saint John, our patron, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say,
Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that with the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let's offer to each other the sign of peace. This is Jesus, our bread of life. Happy are we who are called to partake in his sacred meal. Lord, Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Let us pray. Lord, as we receive this heavenly sacrament, we beseech your mercy, that we who rejoice in commemorating the Blessed Virgin Mary may, by imitating her, serve worthily the mystery of our redemption. Through Christ our Lord. Amen. Prayer for the 9th day of the Novena. O most lovable Queen and Mother Mary, whose most sweet name gladdens the heart and consoles the souls in all tribulations, I humbly beseech you, O Virgin of Peñafrancia, to instill in those of us who venerate your sacred name, which means hope, this most important virtue, with which we may strengthen our spirit amidst the innumerable perils in which we live, as strangers in this vale of tears, and deprived still of the clear vision of our God and Creator, and confiding in the power of our Lord, for whom nothing is impossible in this life, we hope to refrain from the impulses of our passions and tread peacefully that path that leads to eternal life, and through piety and devotion, we may attain, after conquering our enemies, the beatitude for which we were created, and wherein we shall live eternally grateful to you and to your all-powerful intercession. Amen. Amen. Virgin of Peñafrancia, Pray for us. Virgin of Peñafrancia, Pray for us. Virgin of Peñafrancia, Pray for us. Salve Regina. Ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut beneficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum filit habitaculum effeci mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione leitamu, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. We shall have the special collection as our help to the Cathedral Parish during the Fiesta of Ina. And for the message of gratitude and farewell,
by the Rector and Parish Priest of the Naga Metropolitan Cathedral, Reverend Father Domingo R. Florida. Mahal niya mong ina, Nuestra Señora de Peñafrancia, the time has come for your departure from the Naga Metropolitan Cathedral, your home for 9 days. Our lips cannot express the joy overflowing in our hearts. Upon your departure, take with you our love and admiration. Take with you the gratitude of your numerous children who selflessly shared their resources, time, and talent to ensure that our place, the Naga Metropolitan Cathedral, would be worthy of you and of all your children. Mga aki mong obispo, mga padi, religyoso, mga devotos asin mga peregrinos mo who visited and paid homage to you this year. Keep in your heart, enfold under your mantle of protection, your devotees who came near and far, bringing with them their families, their joys and blessings, also their problems, fears, doubts, and pains. Please bring to Jesus, the Divino Rostro, our prayers, efforts, and sacrifices who are journeying in faith towards our Heavenly Father amidst the challenges of our time. Never allow us to forget you and your Son, nor to stray away from your care now and forever. Thank you, Ina. Thank you for your visit. Palakpakan ta po ang satuyang mahal na Ina. As we await for your coming next year, we ask for your maternal inspiration and strength that we may worthily prepare for the centennial, the 100-year anniversary of your canonical coronation as our Siempre la Reina de Nuestra Región. We will surely wait for you with profound joy and ardor in our hearts. It is with deep spirit of gratitude that in the name then of our Archbishop, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, and on behalf of our Hermana Mayor Edgar B. Jr., Hermana Mayor Gigi Ibasco, of our Cofradia del Santísimo Rosario, and of the Cathedral Pastoral Council, that I extend also our grateful thanks to all of you who attended the Novena Masses and all the liturgical celebrations in honor of Ina, Our Lady of Peñafrancia, for the past 9 days. I wish to acknowledge and offer gratitude to all the Mass offerers, sponsors, donors for flowers, food, and those who offered their resources and services. I wish to thank my brother priests, especially my instant homilist, Father Rex John Palmos, the chairman of the Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education in the Archdiocese of Haro in Iloilo. Thank you for your heartfelt homily. Thank you po, Padre, mga tugang kong mga padi. This year, with your full support and love of Ina, we made her visit to the Metropolitan Cathedral, the mother also of all the Bicol churches, truly enriching in faith and consoling to our soul. Kaya, Diyos mabalos po sa saindo gabos,
May all of you safely return home from this pilgrimage with a new heart and stronger faith. Paaram po giraray ina, salamat po sa saimo. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva el Divino Rostro! Viva! Palakpakan po niya to ang satuyang mahal na ina. Paaram po giraray ina, salamat po sa saimo. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! The Lord be with you and with your spirit. Please bow your heads and pray for God's blessing. Through the intercession of Our Lady of Peña Francia, Saint Joseph, her husband, Saint John the Evangelist, and Saint Peter Baptist, may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go in peace and serve the Lord with gladness. Thanks be to God. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva Patrona Candiculandia! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Palakpan po niya to sa pong malay na. Cáceres Commission on Communications Special Fluvial Coverage. Mga kaibigan, katatapos pa lang po ng misa sa Metropolitan Cathedral. Subalit, kami po ay muling humihingi ng paumanhin sa inyong lahat sa mga technical glitches kanina. Madami pa po sana tayo, Father Loy, na ipapalabas ng mga video clips mula po sa ating Peña Francia. The Naga College Foundation and One Media TV48 Naga join the entire Bicol region in our journey of faith as we celebrate the Peña Francia Festival 2023. May we be reminded of the profound theme that unites us this year, journeying with Ina in deepening our relationship with God in these challenging times. As we leap into the future, our faith and love of our Ina shall be the compass that guides us, our beacon of hope, guiding us through the turbulent waters of life and reminding us that even in the darkest of times, faith can illuminate our path towards a deeper connection with God. Magkasararo kita asin ipagdrukyaw ang satuyang Ina. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Sa tahaw kan mga pag-angat sa buhay, sa ibong kan mga kagabatan asin kasakitan, kitang sa iyang mga aki, may ina na nakaantabay, nagigiya asin nagtatabang. O mahal na ina, Virgen de Peña Francia, kami dagos mong giyahan, pasiring sa mas hararom na pagtubod asin pagsarig sa kagurangnan. Ini po si Nonoy Villaferte Magtuto, nagpapaabot sa Indogabos nin maumbang kafiestahan ni Señora de Peña Francia, ang satuyang patrona, ina tagabos ng mga Bicolano. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro, viva ang satuyang ina. Happy Fiesta po sa Tuya Gabos.
Diyos maray na hapon mga tugang, nagbabalik po kami. Kaibahan naman giraray si Reverend Father Joey Gonzaga, ang rector kan Holy Rosary Major Seminary. So, Tita Elaine, Father, good afternoon. Good afternoon. Ngayon na naman kita mga tugang, and syempre, sa momentong iniyo, iyan na po itong sabi nga kayan, pinaghahalat-halat kan sa tuwing mga parantabay sa television. Tapos si mahal na misa. Kan Santa Misa, kang enot na Santa Misa, asin at siyan, pag-abot duman sa Basilica Minore, kan imahe ni El Divino Rostro, siring man ni Ina, mapo naman ang misa. So, yan, si mga nag-antabay po, we are back with Father Joey. Father, ano so, nahihiling tango niyan, anong masurunod po ka inyo sa... Yeah. Pagkatapos kan misa, siring ka nahiling nga to, bugtak na sa andas, si ang Divino Rostro. As in, puposisyon po sa enot. As in, pagkatapos kan mga 30 minutes after, isusunod naman ang pagposisyon kan sa tuyang na ina. Pagpapahiling po di na perling enot ang satong kaguranan, masunod ang sa tuyang mahal na ina. Ang satong kaguranan, Diyos, si Maria tawo, ordinaryong tawo sa na. Minsan kaya pag garo mas dapol ning attention ng pigtatao sa tuyang mahal na ina, natatawaning pansin ang Divino Rostro si Jesus sa atong kaguranan. So the right word, Father, is we are honoring, no? Yeah, praising and glory and the adoration. Parehas na honor, pero ang pagtauning honor sa atong malay ng apot na veneration. Okay, veneration. As in, sa mahal na Diyos, kay Kristo, adoration. So veneration is pagrespeto. Yeah, pagrespeto. Pero si Kristo, pigsasamba niya to. Si Maria, dahil man niya ito pigsasamba. Okay. Alagad, pigtatawan tang honra. Sa ina ni Kristo na sa tuyang programa. Sa kadakul-dakul na tao, na babae, siya lang ang tinauhan ng araw kaning oportunidad na maging sarong ina na yung maluwal. Diba? Pero Father, nagkaigwa din siya ng experience na rejection, diba? Sa pagkatao niya. Bago ng rejection, itong pagtios, giramdaman ta si Maria sa rong tao na dahil man basa sa Biblia na nagkuyan siya kung anong mga inaragihan niya, kundi sa mga pagbasa ng Biblia nahiling takumpa na nagtiyosan sa tuyang mahal na ina. Kung kang pagpangaki, remember nangaki sa sarong bako sa sarong hospital, bako sa sarong clinic, kundi sa sarong sabsaban, tadi si dapig ako na sa sarong in. Kasi pag-agi kay Kristo, sa iyang pagdakula, pigpersigir siya, pigpahanap ni Hading Herodes. Kaya remember, nagkampanon, mayong aeroplano, mayong bus, mayong kuyan. Kaya nag-travel sila from Jerusalem, from Holy Land. How far is that? Diba? Pasiling sa Egypt. Paano ka? Siguro kung paano, i-imagine ka, si Maria nakalunad sa rong asno, igugud-gud ni San Jose. Kasi bago lang tayo lang niya nagtapos. Remember si Santa Maria, kang nagsasakitan sa itong kaguranan, si Maria yaon duman, kasi nahihiling yan sa iyong aki, luway-luway na naot sa nawa ning paghangos, kasi yaon duman sa itong manina. So imagine rin sa rong ina na dahil lamang pigbutasan si Kristo sa itong kaguranan, nagaruyo man ang hagad sa sato, challenge sa sato, na dahil kita magbutas kay Kristo, dahil kita magbutas sa pagtubod, nasinsiring sa itong mahal na ina, babalusan mang kita, kan kadakul-dakul na grasya, bendisyon, pag dahil kita nagbutas. Pag nag-surrender kita, sorry, mayong kitang mapupa sa mahal na Diyos. Kaya siguro sa pinakamagin na adal, arugun sa itong mahal na ina, sabi nga ni kan, till death do us part. Bago lang po ni sa kasal, kundi till death do us part kung sa itong pagtubod, kasi paniniwala kay Kristo sa tuyang karoon. Siguro, sarong magayon na examples kayan, Father, itong nag-aging pandemic, na day kita nagbutas, and ngun yan, day ta ma-imagine, maabot kita sa puntong ini, na mayo na itong kinakatakutan ta na COVID-19. Although pa dikit-dikit igwa pa man mga katibaadan. Kadagol pang mga tao mo niyan, dahil pa nakaka-get over, mahiling mo po, kadagol pang nakamask. Grabe pang pagkatakot ninda. Pero siguro luway-luway, sabi nga ni kayan, luway-luway na halion ta si takot. Na iyo totoo na kay kuhan kita mag-ingat, dahil tamang sabi dahil na kita mag-ingat. Kundi siyempre,
ibalik ta itong mahiling ulit ang satong lalawgon na nakasmile kita. Iyong gayo. Dahil po kayo kang mas dayta na hiling lalawgon. Correct. Dayta na Pero may hiling advantage sa man tao. dahil Father, si medyo deformed ang muka. Di man, kasi mas maray na ipahiling ta kung si isay kita. Kung mahiling ta ulit itong makasmile Natural ano, smile. as in hampang ta ulit ang ining sabi nga ni kaya new normal na kumbaga sabi kan sarong po yan, sarong padi na yaon sa UST na ining COVID will stay until ko yan the second coming of Jesus Christ. Of course, nag-ano siya. Pero pigsasabi lang is we have to embrace it. Dahil pwedeng madudulagan. As in yan, paniniwala ta dyan sa mahal na Diyos, sa tabang sa tuyang mahal na ina, na dahil man kita papabayaan. Yes, and duman nga, we are all beautiful in the eyes of God. Tsaka may kanya-kanya kitang ganyan. Kaya dahil itago ang satuyang mga tinatagong beauty. Yan. Ngunyan, Father, na-mention mo kaya itong healing, itong miracle. Milagro baga itong nangyari ngunyan na grabe si takot, grabe si fear kadto, but now we are at this point na luway-luway, pabalik na kita sa normal. So, ini ba pong devotion ta, ining faith ta, dakula ba kani ang connection duman sa healing na namatayan ta, ining milagrong ini na namamatayan ta? Yeah, dakula o na bagay ta, kung babasahon tang Biblia, may connection or intimate relationship ang healing, o bigabot ang milagro, kasi nagahagad kita gabos ng milagro, sa pagtubod niya ito. Kasi girong ta si Kristo, dahil nagigibo ng milagro sa sarong lugar na mayo ning pagtubod ng mga tao. As in, most of the times, pag binasa ang Biblia, nagigibo siya kang miracle sa sarong lugar na kung sa'y nakakahiling siya ng pagtubod sa mga tao. Kaya siguro, arong man kayan, nagdudulo kita sa iba-iba yung sa tong intensyon. Sige rin po, kamping sabi mo kasubago, naghagad ka ning aki, tinawag kita ning aki. Dahil ko bigla sasabi na pag naghagad kita ngunyan, tatao tulos. Kasi minsan, very impatient kita. Gusto ta, pag naghagad kita, tulos-tulos yung tao. Baka man araw ka ng mahal na Diyos. Dapat sabi nga ni, tama po tabing sabi mo, maghalat kita, magtubod kita. Ang mahal na Diyos dahil man nagsabi, pag naghagad ka mo, tatawan ko ka mo tulos. Dahil man, nagsabi siya, maghagad ka mo tatawan, magtuktok asin ka mo bubuksan, asin isay man maghagad, itataw yan sa iya. Ang kagayunan ta, ang mahal na Diyos pag nagtataw, bakong direkta, inaagi. Sa sarong agihan, napigaapod niya itong sa tuyang mahal na ina. May proseso. Kaya siguro ang iba din, ano man yata nagdudulog pa sa kay Maria, na naghahagad kita sa mahal na Diyos. Kasi iyo ini ang sa tuyang paagi. Naghahagad kita sa iya, tinawang kitang sarong ina. Correct. Kuta na dahil man pigpili kang mahal na Diyos sa itong mahal na ina, kung dahil man sana pwedeng maghagad sa iya, kundi mismo kanya siya sa krus, sabi niya, behold your mother, uyan sa indong ina. Isa yan sa itong ina, ang mayong iban sa tuyang ina, inang Peña Francia. Kaya, naghahagad kitang milagro, naghahagad kitang ano man na pigahagad ta, bulong sa satong mga kailangan. Exam, sa palinlay na exam. Board exam. Dahil kita mag-isip na, sige, naghagad ako, itatao sa kuya, tulos. Bako siya pong instant. Ang pagsunod kay Kristo, bako man lang niya na may pigahagad kita. Amen. Minsan kaya, pag tinawa na, nalilingaw na. Nagirumduman tayo itong 10 lepers, may leproso. Sa 10, binulong kan sa itong kagurangan, pirang nagbilik, saro sa nagbalik. And Jesus was saying, hain so 10, hain so 10. But sabihin, nakagod kitang magpasalamat, pero bako lang magpasalamat mo niyan, kadang ako kita. Kundi magpasalamat sa lalaw kang sa tuyang buhay. Correct. In season or out of season. May problema o mayo. Minsan nagpapasalamat naitao sa tuya, sa pigtao sa tuya. Paano kung dai? Paano kung dai papigtao? Habo na palan. So, sabihin, pinapahiling sa itong mahal na ina, sa gabos na panahon, marahay o bako, nagtitios kita o dai, pigtao man sa tuyo dai, dai kita ma-surrender, kung nilitayaon siya, yaon na sa itong kagurangan sa palantaway sa sabi. Pero yan sa family na sa mag-agom, partner. Yes. Partner, so kung di kaya kan saro mahihiling mo, ini palang kaya kan saro din. Di ba? Garo katuwang mo. Correct. Tsaka itong sinabi po baga ni Father, na narani kita kiina,
dahil nga ni, kumbaga siya ang tiniwalaan maging ina ni Jesus. Pero kumbaga sa pamilya, Father, kung minsan, igwa kitang mga housewife, pero iyo ang niraranihan, bako man siya ang nagpo-provide, kan si kaipuhan ta, lang ba, mama, kaipuhan ko ning ano, sabihin na si dad, si Garo yan sa papa. tuya, baga. Your agent. Iyo ang agent. Makimama man ako. Oo. Imbes na ihagad sa kuya, minsan kadaklan kang mga ama. Mga stricto. Ay, iyo po. Diba? Iyo po. So, imbes na ihagad sa ama, iahagi sa ina. Ayun, totoo yan. Ang ina man. Yun ang sabi kang intercessor actually. Intercessor, nag-i-intercede. Nag-i-intercede in behalf, kung sabihin, nagdudulog kita kay Maria as intercessor para siyang maghagad kay Kristo. Kung sabihin, tatauta sa pigahagad sa iya, si Maria dudulokon kay si Kristo. Sabi ko nga ni kasubago, yaon sinda sa langit, kay banan si Kristo, di madaling paghagad. Sasabihin niyo lang mo, naghahagad sa imo ining mga aki ko, pakida mo giman. Pero in the end, of course, depende sa atong pagtubod, depende sa pagkaherak ng mahal na Diyos. Kasi nga boss, pagkaherak niya dahil man kita pwede mag-demand, na pag naghahad kita, tawang kita, garo na kita ng Diyos, na kita ng nagdidikta. Kundi, So the best talaga, Father, na para maipahiling talaga sa rong tao, na araw ka niyo ang dapat mong gibutan, mas lalong mapatubod ka, ma-experience mo. Yes. Tama yan, itong experience siya. Kasi nadadahog ta permi garo panata. Garo ulit-ulit ginigilo. Pero minsan mayo na itong commitment na pigaapon. Garo pag sinabi kang panata, garo ko yan sa ginigibo ko nita panata ko iniyo. Pero ang hapot is ano do ining sa imong panata nagkakaigwa ng epekto sa imong buhay. Epekto kan sa imong relationship, epekto kan sa imong relation sa ago mo, sa mga aki mo. Takong dahil epekto ay bakong maganggayon na panata na ginigibo mo sa sarili mo. Kaya dapat nahihiling in sa imong pagdebosyon, sa imong dedikasyon sa buhay, sa imong desisyon, kasi nahihiling man sa imong relasyon. Relasyon sa mahal na Diyos, relasyon sa kapwa, relasyon kabali ng kapalibutan. Minsan sa kapalibutan, Father, dahil po nawawara yung tentasyon. Yes. Totoo. Diba? Sabi ko kasubago, may devotion, may tentasyon. Yaon na dyan. Kaya on dyan lambang devotion, may nagpapasaraling mga tao, ano-anong ginigibo. Siyempre, ang demonyo, mayong ibang gustong gibuhong, kundi mapasala kita. Magibo ng paagi para darahong kita sa karatan. Pero yun man sa tong mahal na ina, sa pagpagirumdum sa satuya, na pakarhayon nga to, ang sa tong pagdidibusyon, tanganing makaabot kita sa satong kagurang na masalo kita makarani sa iyo. I love that. Father, Tita Elenia, napupalan mo niyan, mga tugang, ang andas ni Divino Rostro sa General Luna. Sa atubangan po yan kang Veterans Bank. So, kung medyo mabilis. Medyo mabilis-bilis man po ang 250 meters from duman sa inalian sa Naga Cathedral. So, pero marikasikas. dyan lang po yan. Pag-abot ka naman sa inotinan sa may San Francisco, yan dyan, all forces yan nalain-lain ng tao. Ako kaya, seminarista pa, nakaiba na ko dyan. Nakabuya na ako mismo. Itong translasyon, fluvial procession. As in, grabe, siguro ngunya na panahon mas malala at mas dakol na tao. Talagang siguro maintindihan kan mga babae kung tano taday sino diyan kay bana. Correct. Taday mo diyan kaya madidismayo ka diyan sa laog pag maluyan sa imong maluyan sa imong guts sa imong buot, talagang grabe sa laog. Kaya kumbaga it takes also itong leap of faith, pagtubod ta kundi talaga dahil mo dyan kakayanan Yan matitesting kung guranon sa imong... Siguro yung pinapahiling, Father, na mga lalaki, arog kayan ang struggle kang buhay para lang maabot itong ginawa. Pero arog kayan? Abo ko man na pag-uyanan sinda sa mga... Kasi lambang nagdudulog dyan, igwaning daradarang intention. Kasi most of the time, sa intention, bako para sa sadiri nila, kaibanan dyan siguro pamilya, kaibanan kung ano-anong intensyon makadulok sana. Pero siyempre, pero may pagpapagiramdam kang simbahan,
Ini external na manifestation na pagpayag kang sa indang paniniwala. Okay. Oo. External ini. Kailangan kay kuhan dugangan pa. Ning itong commitment na paghihiling ta sa buhay ta. Bakong arogs na kayan yung Iyo commitment mo, kundi everyday, Yes. lalo sa pagbuhay, sa pamilya, yaon, sa relasyon. Tama ka, Father. Kasi lima, may pigahagad kita, gusto tang makua, naghahagad kita. Totoo yan, magayon na pagpahayag kang sa tuyang pagtubod sa mahal na Diyos, kay Kristus na sa tuyang kaguranan, pero sining kapag sabi taga sa bago, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Awa niya, pero dapat may gawa man kita. Kasi hindi tayo pwedeng awa sa nang gusto sa mahal na Diyos. Iasa tagabuso sa iya, kundi agadon nga, kaipuhan man itong sa tungkol operasyon. Sabayan ta itong grasya, napigahagad niya to sa saya sabayan takan sa tuyang ispuwerso, danay na pagtubod, asin paniniwala sa satong kagurangan, asin danay man na pagbabago kang sa tuyang buhay. Dahil kadaklan din dyan sa ibang mga nag-ano sa tuya, nagkikiiba dyan. Ikaw kay kita baga, Father, na inaapod na sa pagpapangaji. May pagi, yung adoration, the contrition, thanksgiving. Supplication. Yes. Kita dyan, pag nagpahiling kita kan sa tuwing devotion, yung action talaga. Di ba kung minsan day man talagang pangaji yun, gasa makapag-participar lang. Para sa garo pangaji naman sana siya. Okay. Ang itong pagpahid, pagdulo, Pagkurahaw, Viva la Virgen. pagkurahaw, pangaji na siya eh. Kasi minsan kaya pag hunat ang pangaji, itong hali lang sa nguso. Opo. Okay. Pero not necessary kasi may verbal or non-verbal prayer. Pagkurahaw is itself sarong pagpamibi. Remember itong sa Biblia, nagkurahaw so kuya. Kaguranan kahiraki ang sa kuya. That alone, ang pagkurahaw, can be associated with prayer. Sabi nga ni kay Father, if you are joining the choir, di ba? Yes. Nasa member ka kang choir, grabe ang blessing. Yeah. Pero bako mang gabos na tao pwedeng mag-service sa altar. Asin si mga ordinaryong tawong nahihiling ta. Ini po, saro ng gawi ning pagpamigi, pagsulo ning kandila. Yan, dyan sa riverbank, sa may Bicol River, nagahalat ka, nagngangayo-ngayo ka kan mga bagay-bagay. That alone is also pagpamigi. Pagkuyan sa pagladok sa Bicol River na minsan maati. Pero ano ta ginigibo yan? Ay, yung pigbubuntog. Kasi nahihiling yan itong pagtubod kan mga tao sa mga bagay na yan. Dito nga ni may intindihan sa mata ng tao, ay anong man yan, kabuuan nga yan, sa mata kandaing pagtubod. Pero sa mga taong may pagtubod, gabos na ginigibo na yan, iba po yan kahulugan. Pagwagay-way, minsan sasabihan, ay panatisismo nga yan, mayo man yan. Pero sa isa yung baga kita maghusga sa namamatayan kan mga tao. Pero siyempre, kay puhan taning, tawaning direksyon, tawaning taning, tanganing ano ko yan kan mga tao, isperso kan mga tao, dahil lang magtapos dyan, kundi makaduman kita sa dapat ang padumanan, mayong iban sa tong kaguranan. So kumbaga po, itong mga klase ng debosyon, kung yung mga nagsasarakat na yan, nakikisusuan, data pwede sindang i-judge kung paano sinda magpahiling kang debosyon. Pero pwede talang sigurong little by little through this type of conversation. Aliming pig-urulayan yan, kaito actually, kami mga padi, pig-urulayan, paano tanya gigibuhon na sulim ni ang prosesyon. There was a time na pigbawal ang pag-apon kan mga panyo. Pero, I mean, pag pinunduta yan, hain na itong spontaneous na pagpahayag kan sa tuyan. Paano tayong pupugulan? Paano pupugulan? Pero eventually, nahali manggirari kasi dahil manggirari na pundo pag sabi itong pag-apon ng panyo, nababastos nga. I mean, para sa ko, bako siguro pagbabastos, paagi ning pag-apon. Now overwhelmed. Although sabi ko nga ni, dahil man dapat magpundo sa naduman sa external na pag-apon kampanyo, pagpahid, kasi external yan. Dapat magdara sa tuya sa pagbabago, magdara sa pag-agong kay Kristo sa Santa Misa. Pero ang problema is, kadaglangan mga tao nagpapartisipar sa pagprosesyon, sa fluvial procession. Pero ang iba dyan, napuruli na. Pero nadalan sana. Pero bako ni pong pagdalan, garo bagaro parada. Pero may tapig papagiram diyan. Every year na ang procession, bagong parada, na mga deboto dahil mag-inom. Iba man ang deboto sa debote.
Pero dahil mong giraray, sinasabay mong giraray. Ang debote and deboto, nagsasarabay. Dahil naiintindihan mismo kang ibang mga tao. Sabi ko nga pag yaong ka dyan, pag dahil ka nakatumar, ay talagang dahil mo makakaya. Grabe ang parong as in. Iba-iba. Ang klase ni anong klaseng parong. Si parong kang kuyan kang init, etc. Sa hawak. Sa hawak ang hawak. So, nagiinom sila. Bako nin hulitan, gusto nindang manggulo. Dikit na pag sa sadiri na Pero dahil naintindihan kan mga tao na dahil man naka-experience siya kung paano ang yaon dyan. Sa bagay, Father, iba-iba na yan. Kasi kung ikaw man gurang na, nagpara iba ka na dyan kadto, di mo nakakayahan nun yan, di ba? So, mga baguhan nun yan na siguro, ang paghuna, arog talaga kayan pag nag-iiba na mainom ka, pero dahil man siguro dapat magpasali. Tama dyan. Itong pagpasaling, nagibuhon manggiraray na ang pagprosesyon. Saro po siyang banal na aktibidad. Ang prosesyon, bako man parada, bako man ako yan, kundi yan ang aning pagprosesyon na yan, gawing penitential. Okay. Nagpipinitensya para sa inang sadiring kasalan, sa inang mga kakulangan. Kasi bit-bit man nila sa intensyon man sa inang pamilya. Yan. So, kumbaga, suadal duman, iba-ibang klaseng debosyon, okay lang, iba-ibang pagpahiling. Basta di kita nakakadanyar sa kapwa. Dahil nakakadanyar sa mga image. Itong image na lang po na nababastos so imahe ni Ina tsaka ni Divino Rostro. Ngunya nakaabang na po sa pagoda. Ang pagoda. 200, Father. 200 ang maiba. Pero I think may sobra yan. Para mo kaya minsan may mga taong nag-i-insister na magayon. Pero as kasi last year, mas dakon ang nakakuyan dyan sa pagoda. Kaya nagsaradsad ang pagoda. Tapos dikit pa si tubig. Salamat kita ta nag-uran. Nag-uran aldaw. May tubig, nadagdagan si tubig. As in, ito po nahiling taga Subago sa may dalhugan. As in, agahalat na ang pagoda para sa pag-abot kang andas, kang Divino Rostro, as in andas kang sa tuyang man na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia. Subago, Father, bago po itong nag-uulay kita, actually during commercial, kan Subago, nahapot ko po sa imo, itong manungod duman sa Facebook post. Mag-yun-gid itong malinawan at Tita Elaine. Itong may Facebook post, although take down naman siya, pero sa pagmati, kaya igwaning mga nakabasa ka ito, manungod po siya duman mga tugang sa inihian na nasambit na unambitan man Subago ni Father, inihian si imahe ni Divino Rostro. Igwa nag-post na nasa luwas subuot si Divino Rostro, ninhuli ka iyan na tigbastos, tig-ihian ng imahe, asin kaipuhan da ang gibuhan ng ritual. Anong katotohanan kay ni Father? Ang garo baga pigisip na garo na desecration. Yes, that's the term. Pero girumdumon ta po, bako man ninhuli ka itong incidenteng ito, na very unfortunate na incident. Actually, bigahanap itong kung si isay man siya. Pero siguradong di man tumapahiling kasi aram yan sa iyang ginigibo. Pero magirumduman ta po na itong Porta Marie, ang pronunciation. Marie. Kasi ang iba Porta Marie. Porta Marie. Marie. Ibig sabihin, Porta is, gate. Porta o pintuan. As in sa pintuan na yan, representing the Blessed Virgin Mary, na si Kristo naghali kay Maria sa porta, sa iyang womb. So, garo representation sa garo. So, yung interpretasyon kaya. Kaya, ang Divino Soyaon duman. Yan ang pwedeng theological explanation. Pero ang sarap pang pagpaliwanag is, para man decongest ang mga tao duman sa laog. Tama. Kung sabihin, mapon duman, mapon ng pahid, as in malaw ki Santa Maria, gararay, mainot duman ki Divino Rostro, as in maduman sa satuyang mahal na ina. Pero ang pinakaano na paliwanag is hali si Jesus sa tulak, sa pupunan kang sa tuyang mahal na ina, kay binubugtak po duman. Bako man ang rason din hulita na desecrate siya kang nakaaging translasyon. So, kumbaga, yan ang katotohanan kayan mga tugang. Although, take down naman to Father, magayon lang maliwanagan ang satuyang officially, mga... Yes. Kunyan, Father, dati na po ba yan na ginigibo? Itong dati po baga kaya, garo, nasa Porta Marie. Yeah. Since kay itong pag-celebrate kang third centenary, mas naging formal ang... Kasi before,
ang ngunyan may prosesyon na, no, from hali sa kuyan, sa andas, linalag sa sadit na andas, as in may prosesyon pa siring sa altar. At the same time, pagkatapos man kang pag-misa, hali sa sadit na andas, siring ka nahiling takasubago, hali sa altar, ilalag sa sadit na andas, tapos ibubugtak na naman sa dakulang andas. Tanganing garo, pigtatawan tang dikit na order, dikit na pag ning solemnidad ang pagprosesyon. How I wish na siguro pag-abot kang panahon, sana. Tamang kaya makuyan kasi nagpaparadakol ang nag-iiba kasi nagpaparadakol ang diboto. Garo-ari ka itong before, napoon sa tuwing translation, nasa sadit lang na kapilya. Parang chapel. Ngunyan ta nagparagulpi, ilinaag na sa basilika. So meaning to say, ang basilika is, kuyan, garo-harong kang Santo Papa. Yeah, basilika, harong kang Santo Papa, as in, ang katedral, harong kang sa tuyang obispo. Kaya, ang basilika, pigpagibo yan, dahil nga ni kang nagdadakol ng mga devoto, kan sa tuyang manlayna. Pero, itong tradisyon, na paglipat kang Divino Rosso, as in, ang sa tuyang manlayna, yearly ginigibo yan. Kaya ng traslasyon, hali sa basilika, piglilipat ning amay ning pagkaaga sa Peña Francia Shrine, as in hali sa Peña Francia Shrine, pinapasiring sa katedral, as in nagkakaigog itang nubinaryo. Ngunyan po, naaldaw, ginigibo niya to, hali sa katedral, ibabalik sa Basilica Minore, na kung sa inyong harungon yan, kan sa tuyang man na inaasing kan Divino Rostro. Okay. So, kung kan subago kay Father na paggaro, may confusion kay Ken. Originally, yaon siya sa Peña Francia Shrine. Ngunyan Basilica. Pero ang i-consider talagang harong ni Ina, Basilica Minore. Dati, ang sayang harong, itong sadit na simbahan. Inaapunta mo niya na Peña Francia. Pero nihuli tayo igwana kitang dakulang Basilica, ang original na imahe, yawan na ngunyan sa Basilica, kasi itong original na kuyan kang Divino Rostro. Hindi pong nahihiling ta, replika yan. Iyo yan so pigagamit pirmi sa pagprosesyon. Siguro masabing iba, ano man ngayon yan? Sabi ko nga po, malaog itong sa tong pagtubod. It's the same image, pinapangalagaan, kumbaga igwana siyang historical value. Itong duwang imahe, kaya ang duwang imahe po na itong dati ng pigagamit, yaon mo niyan sa Basilica, kaya i-preserve itong sa tong tradisyon. So, remember 1710, luma ng maray itong kuyan, original na image, kaya yaon po siyang ngunyan digdi sa Basilica. As in, ang aram ko po, iyon yaon ngunyan nakabugtak na yaon ngunyan sa loob mismo kang Basilica, itong original image. So yung pong pigsusurong po ngunyan. Opo. Hopefully po, siguro sa pag-abot kang sa iyang coronation, sana baka iyong iluwas na iyong kukurunahan sa 2024 itong sa iyong original image. Kasi sabi ko nga ni, saro siyang special na celebration, kaya maray kay puhan na itong dating imahe na ginamit, yung mga gagamiton sa pagkurona sa iyo sa 2024. Sa kadakol-dakol, Father, na mga devotees, may mga nakaulay ka dyan na talagang masabing nagkaigo siyang milagro na hanggang ganyan, iyan ang sayang pinapasalamat sa tuyang mahal na ina. Actually, gusto ko tang kaurulayan yan, mga mismo mga taong yaon dyan. Pero never man ako makapagkuyan na itong bagang makaulay mo personally habang naglalakaw-lakaw ka, etc. Kasi naiiba yan Kasi if you're on the ground, yaon ka dyan mismo, tapos kaulay-ulay mo sinda. Siguro mas makakakuakita ng kuya na itong mga experience niya, ang tayaon sinda dyan. Pero just listening, may pag-interview before sa inda mga deboto. May kanya-kanya sindang, kung iisipon is very simple, simpliho na tigahagan. Pero ano ta mother kang magdyan? Ano ta kaipuhan magbitis ka? Di ko po kaya magbitis, ta sigurado pag nagbalik ko niyang bitis, ralapak ang sa kuyang bitis, ta mahimpison ang sa kong kumlit. Pero mga taong yaon dyan, mayo na yan, nakabitis na yan, mainiton pa, pero ano ta gigibuhonin da yan? Sabi ko nga ni Detan, maintindihan, kung dahil man kitang pagtubod, mayo kitang paniniwala. So, dito yan may explicar.
siguro dahil ta kayang marurip kan sa tong isip kung ano ta ginigibo yan ng mga taong siring-siring sa nahihiling ta. Pero sila mismo nakakaaram kung ano ang sa indang nasa isip, nasa indang nasa buot. Ang hagad na sana na kung ano man sa indang nasa buot, nasa isip, panindugan ninda si magkayo sa indang commitment na pagbabago, bako lang niya na piyesta, kundi sa oralo kan sa indang. Maybe siguro ang iba dyan, Amen. Tonet, Father, garo itong sukli, garo pagbalik kang, siguro kang mga blessing Totoo po. na na-receive nila. Amen. Bako man lang yan paghagad Hagad. actually. Pagpasalamat sa iya, pasalamat Pagbabalik. sa tong mahal na ina, pagbabalik, kung ba't sabihin. As in, aram, kadakol ng mga taong siring na nagpapakakan, nagtataon ng tubig, ano-ano. Ano ta ginigibo ninda yan? Kung is paying back, paying back, na Paying dapol-dapol forward. sindang na-receive, in return, we also give in return. So itong mga pig-ako niya to, sa paagi kang intercession ka sa tuyo. Gusto ko yung segundahan, Father. May nahiling akong video, kan translation lang, na sa pagmati, baka nahiling po nindo ito. Sarong lolo, Father, Tita Elaine, naglalakaw siya, igo sa iyang garo naka-barricade, nagkakaraputan ng mga hubin pa, ng mga deboto. Nagarubagang si lolo, gusto niya pa kaya magboya, pero aram tama na siguro din nakaya kang lawas niya, kang salud niya. Pero may nagtatarabang na mga deboto, para maging safe siya, secured from all the rest of the devotees. Magayon itong mahiling, dahil duman mo mahihiling itong hararom na pagtubod, itong debosyon, na gusto mong mamati kang kapwa mo, itong magpatagos ninda si debosyon ninda, na matatabangan mo siyang di siya makulugan. Pero grabing pagkamuot sinahiling ko po sa video na ito. Yeah, at the same time, paglaom, na itong mga aki na kaya pa, able pa, nakakalakaw pa. Yun ang mapadagos kang minhuli ta si Lolo garo nung madali na kaya, igong mapadagos na pagdidibusyon. Kaya ang paglawom actually nasa pamilya eh. So kay puhan mag-invest kita sa pamilya kasi itong mga aki, kadakol kitang maistoryan siring kaya na pig-orient na kainin mga boyadores ngayon sa inang mga aki sa pagprosesyon pagkaaga, as in itong ngunya na pulgar procession, pigi-iba na dyan, ngarik ma-witness ninda, aron pa lang kanyang debosyon. Tanganing sinda mismo mapadagos man. Pero sana po, dahil naarugo ninda, itong nahiling ninda may physical yan, may mga injury. Kasubrahan sa pagpoprosesyon. Pwede man talaga yan mahali, Father. Basta yung disiplina kang tao. Yes, sabi nga kaya nasa tao ang gawa. Ngunyan po, update sa mga nakaantabay sa tuya ngunyan, ang andas po ni Divino Rostro yaon na sa Elias Angeles Corner P. Burgos, asin si ina nilaag na sa andas. Tama man ang Godfather, nasabi mo subago na 30 minutes after at isusunod naman iluwas hali sa cathedral ang ground. lugar na iyan, Father, iyan ay napod na very critical pag-traslasyon. Kasi yung pagsiko, medyo nakakaabala Yan, critical po yan critical. kasi from all sides yan eh. Itong tawong hali sa sarong side, baranggahan yan. Grabing masakiton dyan. Pero pag nakalampas dyan, may ginhawa. Dire-diretso na. Pero sa naman buhay, ano po, minsan may Mas masakit. kadakol ang nangyawan ganyan sa andas. Yes. Igarili pungpungal. Nagarabagay itong masiramo na kung hihilingon mo po sa inda, natarabangan sindang buhaton nakakapagapat pa kung bako ang andas araw kayan. Saka, Father, yung pakagibo, yung design ka andas, talaga garo itong, dahil mahalo ang tao dyan. Kung itong andas bagang original na nagkaibanganin ko yun sa mga before ang panahon. Ano lang ilang tang mantika. Kundi bako naman siguro. Kasi pag lilagan mo siyang mantika, siguro ma-slide siya. Pero siguro nasa kuya na sana pagpagirumdom sa itong mga deboto. Kaya lang, saka dapat dahil ka maging selfish man. Yes. Suno ko to. Itong tipong pag nakasakat ka na, nakarani ka na, give way to others. Pwede na nga po siguro yan magilid na kung nakarani ka naman sa andas ni ina. Sa ano baga po, pag masimba ka kayan sa cathedral,
mamamati mo itong arog man kayan. Itong pag nakahadok na, nakarani na, mag-giveaway ka na, duman sa iba man na deboto, na gusto man makarani ki ina. Tabako man sa nagayod ikaso gustong makarani, alagad gabus man. So noon ko tong give Saka, kada ko yung niya na talaga nag-urulian, Father. Yes, Same time, opo. reunion na ninda. So mga batchmates. Kasi after katong COVID ay sila natawan ng pagkakataon. Very excited sila ngayon actually. So, yun ang pag September. And ang iba man, Father, dakulon talaga na halipas sa ibang bansa. Nag-uli, nagtaoning galang. Para lang mahiling ma-witness inyo pong sa tuwing ginigibong niya na fluvial procession. Pero yan, Father, it's translation, parang pag-transfer pa din hali sa Naga Cathedral to Dalhugan. Yes. Diba? And then pag tubig na, it's the fluvial procession. O yan. Ini yung Father mga arog ka ini, nagarong nagkukurumpulan na. Ano kaya ang... Masakit kaya, pag, alam mo kaya, pwede man ko tayo kundi abotang magkakurulugan mga taong yan. Takong iisipon, pwede yan pakulon dyan, kaya lang ang pag-iiwasan ta, so disgrasya. Grabe Kasi po. baga madisgrasya, dyan sa irarom na yan, pwede ka dyan maipit. Pwede ka dyan maipit, pwede kang maagihan kang redang kadrodakula, ang reda po kayan, reda yan yung pang-aeroplano. Okay. Tapos sigwa po siya ng control. Kaya garo masakit kasi limbawa kung sa parte kan padi na naka-assign diyan. Pwede man kutayan ko yanan kulugan kundi siyempre habotang makulugan ang tao. Opo. And pwede sir, pwede yang ikagadan kasi habotang mangyari yan. Yes. Na magkaigwan ng rimalaso sa araw ganing kayo. So baga maximum tolerance ang pigigibong ng mga padi na yaon diyan. At the same time itong mga militar na nakapalibot. Kasi sabi tangani po habutang madisgrasya ang mga deboto, minsan nagpapasaway, asin habutaman madanyar, makadanyar kita ng buhay ng tao. Hindi mo, Father, garo nga ni Day na nahihiling supading kaibanan. Opo. Sa Nagkatarahuban na andas. po. Oo. Ano yun, physically fit na kakaigwa din ka mo ng mga parang check-up. Para physically fit talaga sinda na day man. Ang bigasay po dyan, usually, itong makakayang makatindog ka dyan for pirang oras yan eh. Tapos yung sasabay ka pa. Si Grabe Parong. Kaya ako nga sabi ko din ko pag-assign yan, talaga ko yan kaya. So, pero siyempre gusto ko man puta, kundi siyempre kaipuhan mo sa sadiri mo kung kakayaan mo yun eh. So, mahilig po nito, ibang color yan kasi iba na naman ang madara. Ano siya, nag-iikot ano? Color coding po yan para gabos na deboto. So, yellow na po ang nahihiling tang majority na matawaning pagkakataon na mag bako na po yanin ko yan, paasan, kasi pig-uusol actually yan. Okay. Itutulod na lang. Tinutulod yan. Bako na siyang paasan. Kasi before pigpapaasan, alagan naaram ta sa istorya na nagsuray-suray si ina, nagkahurubaan, nagbaragsak. Kaya pinagmarahe, nagibuhon niya, nasiring na sana, para itutulod na lang ang andas kang Divino Rostro. Magayon naman sa paka-design. Kasi sa tuyang manay na. Oo. Ian, Father, itong na-mention mo po kaya, itong piga-alsa pa siya. Actually, nagkaulay kami ni station manager Kasudma. Na-witness niya po pala nito, itong nahubaan si ina. As in, ang may hiling mo da, itong image niya na lang po. Kinugos da ito ni Archbishop Legazpi. As in, talagang grabe sinamatean, nakaanggutan, kumbaga kamunduan. Kung iistorya mo po to sa itong mga, siguro araw may na day na to talaga na witness, ano po sinangyaring ito? Dahil ko ma-remember na maray kasi at the time siguro seminarista pa ako. Kasi ninhuli ta pigpapaasan. Tan kadakulan na tao minsan na nagilid siyang maray, nakaabot sa konsain-sain. And igwang time na nakangilid na maray, nahablutan siya. Nagbagsak na kasi dahil nakinaya ka sa mga nagbibit-bit, nagpapaasan kang andas. Kaya dahil ka ito, nag-isip ang simbahan, anong pwedeng paaging gibuhon. Tanganig dahil na maulit mangyari itong nangyari kang panahon. Kaya itong image, nag-evolve po yan. Ngunyan, fiberglass actually yan. Fiberglass. Tapos pigbukta ka na lang yan ng manto na bakong fiber. But sabihin, nahaklupan siya tanganing, just in case maano man, dahil madisecrate ang satuyang mahal na ina kasi ng Divino Rostro. So, but sabihin, nag-i-evolve, tanganing mas mapangalagaan pa ang solemnidad kang pagprosesyon,
Pero minsan nga ni, araw ken, yung manggiraray, kadakol manggiraray ni mga pasaway, asin paulit-ulit manggiraray nagpaparasabi kita kan dapat nagibuhon, pero iwa manggiraray nagpapasaway, kaya paulit-ulit manggiraray ang simbahan sa pag-remind sa India, kang dapat hindi. Saka, Father, talagang di mo na mapupugulan na magparagulpe. Lalo unyan, di ba? Nagkaigwanan ng widening ang sa tuyang mga tinampo, kaya mahiwas na mare ang hiro ninda. And hindi may iwasan talaga na garo may nag-arano na dyan. May grupo na iniyong nga sa naman na ituwang na para makarani. Kung baka igwaman siyang hinahagad na kaipuhan talaga na matao ang good result sa iyong pagkakagadan. And so ngunya, Father Garo, yellow na ngunyan ang maalsa ay matulod kan sa tuyang andas, pasiring po na sa may agian ang supermarket. Sa parting iniyo, Garo, may hiling pa po kitang medyo may mga portion kan tinampo na buwelo pa ang tao. Sa araat siyan gayud kayan, talagang nakitang may hiling na buwelong tinampo. Surusuan na yan, Father? Kayan, sigurado pag abot sa may basilika, tamadag sa para sa fluvial. Actually, nga may naghaharalat na duman. Sa gilid ka, naghahalat-halat, nagdadalan, naghihiling kang asin, at papangadji, habang naghahalat sa satuyang mahal na ina, asin sa Divino Rosso, sa basilika. In terms of commercialization po, or kaini yung fiesta, may namati po ba kita na improvement? May hinahiling ba kita ngunya na daw? Paano nag-improve? Para sa Kuigwa, siguro nag-start ini kang time ni Archbishop Legazpi, remember? At ang Archbishop Legazpi, gusto niya na ang fiesta ni ina, talagang fiesta ni ina. Bako ning fiesta, kasi before baga, di ba? Kaya ito may Miss Gay, may Miss Peña Francia na kuya. Pigtanggal ito. Iyo po. Ang Peña Francia, si ina yan. Hindi mo pwedeng identify ang Peña Francia sa Miss Gay Dae o Miss Peña Francia, Mayo yan. Yun ang saro sa improvement. Pangadua, itong gabos ng mga activities kang syudad, dahil pigbugtak sa kuya ni ina, tanganing, pakaliwawan mo yan, fluvial procession, iyo lang yan. Traslasyon, iyo lang yan. Sa laog kayan, nobinaryo, dapat mayo ning aktibidad na makakaano kang solemnidad kang sa tuyang. Kaya yan ang sa improvement na hanggang ngunyan pinapadagos ta. As in, sana maipadagos yan kasi sabi ko nga sa interview, kung mayo si ina, ano man ang Naga City? Correct. Right. Saka, ano ang Naga City kung mayo si ina? Girumduman ta ka si the late President Benigno Aquino Jr. Yes, 2010. Monday para yung mga agencies. Tapos at the same time, maging Pilgrim City kita. Okay. Salamat sa iya. Dahil sa iya, naging Pilgrim City ang Naga. Kaya siguro, pwede tang sabihon, Naga is ina, ina is Naga. Kapag hinali mo si ina, Naga will not be Naga. Kaya kadakulaw na bagay na pangalagaan ta ang pagdidibusyon sa satong mahal na ina. Because of ina, namidbira ng Naga, namidbira ng Bicolandia sa bilog na kinaban. Salamat sa satong mahal na ina. Dahil po yung paghalion kasi grabing utang na butas sa satuyang mahal na ina. Amen. Ginirabo po ako pag sabi mo ka to, Father. Kasi how blessed we are, no? How blessed we are. Sa kadakol-dakol na city. Nakita, yao na digdi sa to si ina. Yes. Itong blessing po baga, siguro ang masabi ang iba coincidence lang to, pero mati mo ang protection na tinatao sa tuya kan sa tuyang mahal na ina. Every time may typhoon, may kalamidad, talagang may mga na kita na proven and tested na pag naghagid kita sa kagurangnan, sa paagi ni Mama Mary, napoprotektahan kita na dahil kita nararadas nga, diba? Kaya mga Bicolano. Diba, tama man itong pigsabitan. I think we were spared from so many typhoons. Girumdumon ta for so many years. Dahil na kita natama-tamaan ng bagyo. Ulo, dito pigahagad na. Dahil magkita nagsasabing tumama sa iba, tagaro ba ko ganyan maray. Kundi siyempre, itong pagpasalamat sa iya, siguro nagbubungan sa itong pamilya. Bako man ito, nagmamayabang na kita, nulitan tunay na pagdidibusyon kay po ng kapakumbabaan. Kundi, siguro dahil sa maternal protection niya, sa tuyang pagkuyan sa tuya gabos, siguro dahil sa iya, sigurado salamat kaya sa iya. yung way taman para
balik sa iyo. Pero dito man pag-abusuhon, taro nga ni kaya, may mga siring kan mga bagay-bagay na yan. So at least siguro, pangalagaan tang debosyon. Kasi nuli ito pag pinangalagaan ta, mas dakol man na bendisyon na ako niya to sa mahal na Diyos. Amen. Amen. So, ngunyan, sa momentong ini may mga may naguhurulog na ano Na yan, mga balloons. Balloons. Dakol. And saro pa na ini ba, Father, yung mga banderitas. Hinali. Na dati, sa agihan, no, di ba? Iba pa mong giraray. Iba pa mong giraray. Narinig di sa may market, ining street na ino, anong street yan? General Luna Street? General Luna. Iba pa manggiraray ng mga banderitas. So, mahihiling tayo. Pero I think mas pigruhan lang kawaninda, pangatanganin dahil magtama sa kuyan ka sa tuyang. Kasi yung drone, yung camera, mapa kung nahihiling na inagyan kang camera na may mga banderitas. Talagang buwelo na nahihiling sa camera, sa television, yung sa tuwing ginigibong procession. Yan. May dakula din ako dyan nahihiling na si Vice President Leni Robredo, parang siyang kaibanan, nag-iiba sa arag kaya na procession. Yes, kang si traslasyon, dako litrato na nahiling ta. So, dyan ta po may hiling, whatever your status is in life. Correct. Even CEOs, mga darakulang mga miyembro kan society, or even, arog ta na mga itong simple sanang miyembro kang sosyudad. Talagang naarang kiina. Narani kiina. Pwede itong sabihan na nasa dugo niya to, nananalaytay. Nananalaytay. Oo, nananalaytay. Nagdadali. Pagkamot kina. Kaya pwede itong sabihan, wherever the Bicolano is, ina is. And na-witness ko yan, pagpasiring ko sa Europe, bawat sa man na lugar, basta may Bicolano, yaon si ina. Dayan mahali, whether dikit-dikit na Bicolano, daradara nindang debosyon kay ina. So, kada kaya, Father, igwang ina, may pamilya. May pamilya, may ina. Saka home is where the mother is bagad. Correct. Tapos, ang presence ni ina po, mag-agi lang siya sa imo. Mati mo talaga itong warmth of a mother's embrace. Garitong pagkalinga. Marurumduman mo si mga pagkakataon na tigtawan ka niya nin biyaya na dai mo man hinahagad. Minsan nga, dai mo man po hinahagad. Pero permi kasi ang nangangadji, mas maray itong natatao sa imo kang mahal na Diyos sa paagikan sa tuyang debosyon ki ina. Yan, nahiling tadig mo niyan, Father, garong ruso na maray ang mga sa andas ni Divino Rostro. Kiina, malinig, opo, nahalnas, nahiling ta sa bago may lalaking sa bagay baga ngunyan lang yan, pero hopefully, may padago siya na araw kayo ng sitwasyon. Pero sigurado ko yan, igwa dyan may mother, na may nagsasarakat. Kasi naagi po yan actually sa mga abaga kan mga buyadores. Yes. Kasi dahil ka dyan makakasakit. Birigayan actually yan. Kasi sabi ko nga pag-iwasan itong disgrasya. Kasi tinungtungan, as in, halimbawa nga yan, tinungtungan kan sa kong buyador, pag iniwasan mo siya, pwedeng mahulog ang saro, madisgrasya siya, maaapakan siya, madadanyaran ang buhay ng sarong tao. Kaya, mantinido na siya. As much as possible, sabi ko nga maximum tolerance, tahabo ta makadanya ning buhay ng ibang tao. Inuli lang dyan. Sa good mayo na ko, chaniling na arig ka ito pag nagko-cover ako sa radyo. alas 3 na nga ang posisyon. Ganyan. Itong iyo po, susuwi-suwi na ang ganyan dahil na, Father. andas. Talagang nagilid lang na pero yung image na rin talaga, nakamantinido ang sa iyang pakatindog. Yan. So mahiling ta po, mayo baganing burak. Mayo talaga. Di ba before, may burak pa yan? Yes. Pero pigharali naman sa nayanta, yung man sa naharali kukuruan nun. So, pighalian na lugod ng burak. Tsaka garo nalilihis po minsan, siguro sa observation ko, garo nalilihis na, garo ang milagro, yaw na sa burak. Ayaw, nalilihis. Siringan itaping sabita, ang gabos na biyaya, hali sa mahal na Diyos. As in, anong pinakamagay na biyaya? Biyaya kang presensya ni Kristo na sa itong kagurangan. Sabi nga ako ta sa Eucharistia. Iyon ang pinakamagay na biyaya. Iyan na burak, iyan na panyo, makukuyan yan. Pero pinakamagay na regalo, itong ako unta talaga. Ang regalo kang presensya ni Kristo sa buhay ta. As in, iyon dapat din niya to. Pag puruli ta, pwedeng dagita nagako ang burak,
Pero yaon sa to si Kristo, that's enough. Amen. Diba? Mhm. Pero yung nga niyan, minsan di mo naiintindihan kang ibang tao na sana, pagpuli ninda, bit-bit ninda, bago lang tong burak o panyo o ano pa man kandila, kundi bit-bit ang sa tong kagurangan sa buhay. Sa buhay nato, asin sa buhay kang sa tong pamilya, asin sa oral daw, magkaigo talaga ning impact o pagbabago sa satuya. And itong thought lang po na through our devotion, yaon sa to, sabi mo nga ni po, ang mahal na Diyos, karong at ano na siya, bastante na siya, na balunon ta, sagkod sa masunod na naman na piyesta, na aram ta na yaon sa to, permisiina. Nahiling ta po ngunyan, garo nagruruso na, ang mga deboto, mas nagdadakol ang tao, sabi kaya hindi mahulugan karayom, tama ba sa kuya po? Ayun ang nahihiling mo dyan. Na pero na mga tanga, nagdadakol. Durukutan na siya. Kang pandemic, talagang araw kayan, Father. Kaya, namiss siguro kang iba tama ng mga devotos, mga lay talaga, 2 years yata yun. Stationary sa ina, dyan sa lugar na yan. Nakakahiro. Arang... Kang kadakulang po kay kang tao, masakiton mag-iling mo, taday siya nakakamu. Nakaano siya eh. Garo fronting, itong sa may KFC. Nga. Imol. Duman na yaon ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Magayon mahiling sa drone ang kadakulan kan tao. Yung man yan ang magayon sa teknolohiya. Ano po? Mas saro siya sa mga actually, sabi ni Pope Francis, saro sa mga instrument for evangelization. Because of internet, mga misa ta nahihiling na sa ibang lugar. Nadadangog. Ining sa tuyang programa mo niya, nahihiling, nadadangog ninda. Salamat kasi kang bagay na iniyo, asing gamiton talugod ini, social media, para sa evangelization, sa pagpatalubo kan sa tuyang pagdebosyon sa tuyang malay na asin sa Divino Rostro. Nasa sa tuya kung paano tagagamiton ang social media. Correct. Maski hain pa man kamong lupalop, sabi nga ni. Kaya ang mga nag-aantabay sa tuya, minsan nga ni sabi, hindi magtagalog kayo kasi hindi namin naiintindihan. Mamaya mag-thank you tayo sa mga nanonood. Kaya abangan nyo po yan sa lahat pong nanonood. Biglang napatagalog. Ngunyan, Father, nahiling ta nagbarabaan, or nasa other side, ang garayaon lang duman sa saro, mas madali po ba duman magsakat? Or, di ba, ano man yan? Parehas man lang yan. Actually, sa likod kayan, pareho man may tungtungan yan actually, sa palibot na kaya, igos siya ng garuring na pwedeng tungtungan. So, yun po. Pero siyempre, pag-iisip na halion. Kundi siyempre nga, pag-iisip tayo itong safety kan gabos na buyadores. Sisay man naman ano dyan. Siguro pakansinda pag nakakahiro. Ito nasa likod po, yan may padig dyan na tulo sa andas. As in, yan tungtungan. Kaya, parang hagyanan. Garo tungtungan sana siya. Okay. Kumbaga nga, piligroso man sa parte kang pari. Tapi di kang butongon dyan eh. Kundi sabi ko, birigayan sana. So, anong protection kang padi na nag-aalalay po dyan? Ang protection dyan is para sa pagtubod. Kasi kung iisipin talagang mayo man yan ng lubid na kinakaputan, is really sarong daring na bagay na ginigito. Delikado din pala. Delikado kung iisipin. Pwedeng butungon ka kang mga buyadores. Pero talagang dakulaon na bagay na guts na maano ka dyan sa kuya. Kundi sabi nga anong protection, mayo yan lubid ni kundi ang sa indang pagtubod, ang sa indang nakakapit man dyan sa may kuya na dahil sinda mahulog sa andas. Ngunyan po yaon sa Oragon Monument, nahiling ta po, duman sa may market ang andas ni Divino Rostro. So, digdiyo garo buwelong maray po, antinampo. Nahiling ko kasi, Tonet, pag nakarani ka na, talagang nahali naman. Harani siya sa dalhugan. Harani na, dire-diretso na. Harani na, sa dalhugan. Father, magayon din po yan. Taang iba ang apo danlugan. And as mentioned by you, dalhugan ang tama. Dalhugan, as in pag-abot naman sa Basilica, ang apod po dagsaan. So dalhugan, dagsaan. Is this a Bicolano term na? Dalhugan isang kuyanan, babaan para magsakay ka. As in dagsaan naman itong pag-abot mo sa na itataas na pasiring duman sa Basilica. Okay. So yan, dalhugan. Sa may market na pala ninyo. Yes po, duman sa Oragon Monument.
may nahihiling kita igwaning mga PNP, mga pulis na nakaantabay man para sa proteksyon kan lambang saro. Asin aram ta igwaman dyanin mga to secure that everyone are okay. Kung halimbawa igwaning na ano aning hinangos, nakakapusan hinangos, igwaman kitang nurses, Ayan, medical staff of it, yaon dyan. So, Yan. for safety reason, kaya nakaantabay sinda. And then pagbaba yan, may mga Coast Guards na nag-aantabay din. Siguro ang iba dyan, Father, talagang kasubago pang aga. Siguro. Tanag kay igwang rigata kasubagong aga. As in, mas dakul ang naggustong mag-iba na itong siguro iyan pong kuyan, pagoda, may lubid yan na boboto mismo kan mga pigabot na bugadores. Bugadores. Boatmen. Na ipighali dyan actually ang pigabot na buyadores. Yun yung mga boatmen, isinda itong mga hali sa mga nearby kuya na lugar, kang Naga. Kasi nagpapartisipar sa pag ano lang kang pagoda ni ina asing kang Divino Rostro. Sarabay-sabay po yan para mag-usad ning Kada dyan, si mga taga-Banwaling Kanauman, Gainsab, Magara, Kamaligan. Yes, Gabos na inaabot kay ining Bicol River. As far as Lipanan, tapos may kuyan man sinda. May tubig. Gabos po yan, gabos na. Kumbaga, nag-unify sa to, bago lang si ina, kundi ang tubig. As in, yaon sa tubig na yan. Kaya magawin ng pagreplikan, dyan sa tubig na yan, nagsasararo sa tuya, yaon na sa tungmal na ina, nagkikisabay sa tuyang paglakbay, pagbaklay, paglakbay, pabalik sa iyang harong, kaibanan siya, asing kaibanan man sa tong kagurangan ng Divino Rostro. Kumbaga si sakit mo magsagwan, okay lang yan, takaibahan taman ang mahal na Diyos. As in, makakaabot kita sa satong paduduman. Tama. Yan. Ngunyan, Father, dati po ba, duwa lang ang padi? Dinugangan ngunyan? Or dati duwa lang yan, kundi mapagalon sa party kang duwa. There was a time nga ni nasaro sana, kundi dahil niya kayang masakit pagsiway, at the same time itong pag-apon kan panyo. Kasi ma-wonder po ka man, po. Minsan ako nagwa-wonder man. Paano nakakabalik yan mga pig-apon? Nakakabalik po yan eh. Talaga? Kapag arrogant, nakakabalik yan. Sa kadakulan na tao. Sa kadakulan na tao, aram din akong sain. Kung kisay. Itataw talaga ninda yan kung kisay. Kasi halimbawa, pag-apon ba ngayon, tinausay mo itong t-shirt ng basa na kangga, no? Siyempre dahil mo man feeling ko yan nun yan. Ipahin sa diri mo. So, nakakabalik. So, isa'y man nag-apon kampanyo na yan. So, yan, parte yan kang di ba? Ang kandila, ang panyo, pagwagayway, pag Viva la Virgen, ayan ang sa tuyang mga permi pong nahihiling kada ari kanyo. Expression, pagpahayag kang sa tong pagtubod, asin kang sa tong pagdebosyon sa tuyang mahal na ina. Amen. Ngunyan, Father, paano ta pwede ini yung mapasa sa iba pang henerasyon? Ini yung pagtubod na iniyo. Siyempre, ini yung sa mga magurang, iiba mo sa, siguro, pagsimba. Apart from that, ano pang ibang pwedeng gibuhon? Siguro, pangadwa is istorya. By word of mouth. Istorya kan mga magurang, anong nangyayari. Siyempre, tama itong sabi mo, Tonet, na i-orient sinda, mahiling nindan ko yan. Iba mismo dyan sa pagprosesyon, sa rumta ko yan man yan. Pangalawa is pag-istorya. Pangtuloy is ito man pagpangadji sa loob ng harong, as in pag-pilgrimage sa pigaapod niya to. Kasi minsan pag una tayong pag-pilgrimage o pagdidigdi sa Naga, pagdadalaw kina, September siya na. Dakulao na bagay. Halimbawa ako sa party ko, nahiling ko si ina, kag seminarista na ako. Taday man akong bihira mo magpanaga kang panahon. So paglaog ko ng basilika, ay iyo ba na si ina? So kung aki ka, Father, mayo pa sa dream mo. Mapalaman na. Mayo. Kasi at that time, ang aram kong ang pigdudumanan mi kang panahon, duman sa San Jose, sa Sabang ta igwamaning local na pagprosesyon, di ba? As in local man na maritime procession. So, pagpanaga ko, pakahiling ko, ini pala si ina. So, dakula ko naman bagay na ngunya na mga panahon na ini, daraho na kan mga magurang ang sa inang mga aki, digdi sa basilika, mag-igwang pilgrimage, para mahiling ninda, pala ni sa bigpo prosesyon kada September. And that alone, pwede tanang maipasa
ang debosyon sa satuyang mga kaakian sa mga masunod na henerasyon. Kumaga up close and personal, mamamatian ninda. Yes. Ngunyan, Father, nahihiling tayaon na sa dalhugan. Yeah, dalhugan, pasiring na sa pagoda ang Divino Rostro. May nagsabat na. Ikaw kayan, Father, itong inaapod na rite of reception. Anong ibig sabihin po? Itong reception na gigibuhonan duman sa pag-abot duman sa dagsaan. Pag-abot duman sa i-insensuhan, mapangadji, sa kama-prosesyon ulit from hali sa dagsaan, pasiring duman sa tubangan kan Basilika. Kasi pag-abot sa Basilika, mapuon pa itong fluvial mass sa panginginutan kan sa itong nunsyo sa Pilipinas, Most Reverend Charles John Brown. So ito ang inaapod na rite of reception. Si Inaman po nayaon nangon yan sa corner General Luna, ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. So medyo haraharani na din tikit. Garo na hiling ta pa dire-diretso. Medyo may mga nagsasarakat pero dire-diretso pa din. Medyo napos a little. Yan ang nagiging problema po kapag dakulon ang nasarakat. Dahil nakakaabante na buwelo. Medyo na slow down ang hero ni Nuestra Señora de Peña Francia. Father, sa irarong po kayan, ano ang naudyo sa... Bakal po yan, dakulaon. Kasi makatakot ko niya doon sa irarong. Kasi pag andar niya, pwede kang maapakan. Bago lang maapakan, dahil ka makahali sa irarong, masusuffocate ka. Kaya very dangerous ang yaong ganyan so may posibilidad na pwede kang makairarong. Yes. Pwede ka pong makairarong, pwede kang maligis kang rueda. Was there ever a time po, because of, kumbaga pasalamat, mayo pa man? Salamat sa Diyos. Minsan nagkaroon kaya, mayo pa man naaraman na discussion, naligis kang rueda. Actually, go po yan break. Okay. Igwa siyang handbrake, na pwedeng handbrake ang padi sa taas. Na dahil siya mag-andar. Okay. So, pwede siyang handbrake niya para dahil mag-andar. So, pero siyempre, sa palibot na dakol-dakol na tao, so, salamat, sabi ko na nga siguro sa yan milagro, parang kadakol-dakol na tao, pamangitan na araman na naligis kaya, naligis ka naipit, nagadaan, mismo dyan sa laong, o sa luwas kang sa palibot kan andas kan sa tuyang mal na ina asing kan Divino Rostro. So parte siguro yan ka napig-adalan kang nag-arkitektura ka na sabi ng andas, di ba, Father? Kasi mismo ang andas nag-evolve man po yan. Hali sa sadit, nagdakula, hanggang ngunyan, arog na kayo ng pag-design. Para lang mapangalagaan nga ni, pagsasabi tang seguridad, bako lang kang duwang imahe, kundi seguridad man kan mga tao. Mga tao. Ang pasasalamat naman sa mga padi, gano'n na hiling ta si Parish Priest Father Emmanuel Mojica. Parish Priest may po sa St. Anthony of Padua, Camaligan. Dakulang pasasalamatan po sa mga padi. Kaipuan mo dyan yung presence of mind na sabi mo nga ni po, sinda ang may control kang break, sinda ang may control na ang mga tao. May kuyan man yan, bago pagsakayon dyan, pigti-training, sinasabi kung anong dapat gibuhon, just in case ito yan. Pero siyempre, may mga eventualities na may pigluwas na pati siya nga labang So, yan, tukon yan pag sa mga kuyan. Agihan. So, just in case pag-agi niya, para day magsabit po ang corona kan sa tuyang manaina. Ang corona, iyan po, Father, iyan ang taon-taon na ginagamit talaga pag araw kaning may fluvial procession o igwaman po talaga nagdodonate na iba. Para iyuman siya ang nakikiulay, parehas po siyang siya. good intention. Pero ang sa iyang bado po halos yearly sinirinibayan niya. Magigirom naman ta po, ang bado niya minsan nag-iba-iba. Pero sabi kan sa itong arsobispo, dapat i-retain itong kulay, itong color kan sa itong mal na ina. Identifiable baga siya. May Mama Mary din na parang powdered blue. Kang bado mo niya nito net. Kasi, kumbaga, si Ina bilang Peña Francia, ang bado niya siring kaya. Okay. Kasi pag binaduan mo na siyang puti, bako na siguro na siya Fatima. Di ba? Kaya dapat identifiable ang inang Peña Francia. So sa yan bado golden yellow. Yes. So yun yan ang ko yan. So pwede man ko ta siyang baduaning blue siring kan sa yung bado, pero bako siyang sa mid-mid Peña Francia. Si Peña Kaya Francia, sabi ko nga ako ang tubig.
Sabi sa bago po, garo yellow-green daa, ay hiling pala na yellow. Pero Father, pati nga ni po ang mga organizations like Our Lady of Peña Francia Association, talagang tiga-embrace maninda itong kulay ni Ina, na golden yellow. Ano po yan? Since time immemorial, No, yun na talaga yan ang color? Or sorry? Kasi iyo yan ang primerong bado na pig-ano sa iya. Bot sabihon, kasi kung ihilingon tayo duman sa Salamangka, bako man araw ng bado niya. May puti siya na may something na gold. Tapos ang imahe is actually halangkaw dakula. Tapos si Kristo dakula. Hilingon ta dyan sa satuyang imahe. Si Kristo garo piglag lang sa may puso niya. Nahiling mo payo-payo lang, di ba? Payo-payo lang. Pero itong sa original na image, si Kristo nahihiling. Tapos maitom. Pero ang satungmal na ina, ibaman. Kung sa baga kaya, ini ang satuyang debosyon bilang Bicolano. Kaya, kung bilang Bicolano, iyo man inang satuyang imahe, na makaka-identify kita sa iya. Kaya, iyo ang satuyang imahe bilang pag-ako niya to sa satuyang manay na sa Señora de Peña Francia. Ngunyan po, yaon na iniyo sa may General Luna pa din. Ano po? Ini yung General Luna Street, ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa may Plaza Quezon. Yes. Nahiling ta diyo sa satuyang screen. Yaon sa may South Star Drug. Ito pong Bitsara. Yan. Kung harani na po duman, ang andas ni Nuestra Señora. Tama ka, Father. Guaman giraray nin banderitas. Ano po? Siguro, ang aram ta po, igo kayo pinaluwas na kasuguan ang syudad na ito nga agihan ni Ina asin ni Divino Rostro mayo kuta nin mga banderitas. Pero igwa pa man giraray. Taas na dikit para dahil lang siya magsabit naman. Otherwise, magigisyan ko yan. Obstacle o sa gabal sa pagprosesyon, sa flow kang prosesyon ng satuyang manay. Ang mga companies kasi pwedeng, ang ano maninda kayan is pagpasalamat, diba? Kaya may mga ano man silang mga banderitas. Parte kang kafiestahan, baga Father, maski kadto sa mga baryo, ikaw kitang ginakaag ng mga arod kaya. But we saw the beauty na ngunya na mayong banderitas, how beautiful it is. Nahiling ta talaga si Ina, lalo sa mga drone shots. Kaya Diyos mabalos po sa mga nagsunod sa kasuguan kan syudad. Aram ta grabing sakripisyo yan, sabi mo nga ni po, Tita Elaine. Kung kinatuudan mong permi kang malaag banderitas. Pero because of your sacrifice, kadakol na deboto ang talagang clearly nahihiling. Alam mo kaya sa mga business establishments, mga companies, this is the right, the best way para man may pailing nila ang logo nila, di ba? Yung mga mileage because of many people na makakahiling din. O arag kaya na gulpihon din na nagdadalan sa mga television, si mga day nakapasiriring digdiyo, nagdadala na lang sa monitor ninda para mahiling kung ano mga pangyayari. Siring manggiraray sa dati, baga Father, so number of people lang talaga, garo na dagdagan. Sobrang nadagdagan. Dakul, 950,000. Ano daw kung malagpasan mo niyan? Sa pagmati ta, Father, malalagpasan. You estimate, do? Sa hindi ko po baka mas dakul. Mas dakul. Kasi kung pa sana may iliman mo sa tinampo, gano'n yan, agos pano. Kasi gabos po yan, hali dyan, minaralakaw yan pasiring sa Basilica. Yes, so... Kasi kang time po, kan seminarista ko, pag abot mo dyan sa may Dalhugan, naglakaw kami from Dalhugan, diretso kasi sa Dayandan. Na-experience ko din yan. Magayon na experience kasi kadakol kang naglalakaw-lakaw ka, kadakol-lakol man na naglalakaw kaibanan mo. So nagiging mas magian. Pero pati Father Day ka napapagal. Kadakol ka kasi kaibanan. Pero siguro naramdaman mo kung naglalakaw kang solo-solo, mapapagal ka. Pero kung huli kadakol, mas may daladalagan pa kami kadto, takaypuhan. Pag abot mi duman sa Basilica, yaw naman ang ang si timing. Kaya nagdadaladalagan kami daw arog kayan. Anyway, happy fiesta po duman sa mga nag-aantabay sa Tuya. Hi ko man po si Mayor Yip Senior Kamagaraw. Sagud ang mga pag-iriba niya dyan.
And pag-araw po pagkakaiyan, Father, na tapos na ang fluvial procession, si iba kayan, iristorya, sa Lukang Harong, so mga pangyayari na talagang iba man kang mga nakaagi. Iba-iba din ang mga experience mo, di ba, Father? Amen. Iba-iba din. Na-evolve talaga. Saka si rarom kan sa tuyang debosyon, garo mas na-evolve din po siya. Dati sa panyo tong pagpinunas di ko na puna, siguro kulang si blessing. Pero ngunyan, aram ta sa sadirita na bako na tuduman. Garo na rarom din po. Nakakanood naman. Nakakanood, tama. Bako na sa itong sa external. Kundi sabi itong external na pagpahayag kan sa imong pagdebosyon, na i-internalize mo na, i-interiorize mo na. Ngayon pinakamagayon na pagdedebosyon, bako lang external, kundi na-interiorize na, internalize na ang pagpahayag sa tuyang pagdebosyon sa tuyang. Pero may baga, may hiling ta mga parasimba sa mga retired na, sa mga gurang na dapat pala, Father, dapat pati mga hoben, pakusugon ta ang pagtubod. Dapat actually mga hoben, Ngunyan. ngunyan. Correct. Sa mga buyadores, halos kadaklan dyan po, ang hobenes na. Hobenes na. Si Father, dakula man na sakripisyo, tapakahali digdiyo ni Father, ang aram ko. Malakaw pa. Bago pa siring sa Basilica. So, ang estimate mo kay Father sa Ralakawan, mga perang... Siguro mga, depende kung may pagkabulakol mga tao, siguro mga 25 or 15 minutes, depende po. So, because of that, Father, we thank you po sa pag-iba sa muya ngunyan. Pero kung ikaw po igwanin na mga, siguro mensahe, mga pagirumdum sa satuyang mga nagaantabay. Siguro po ulitin ko lang itong pagsabi ko sa bago na ang satuyang pagdebosyon sa itong mahal na ina, dapat magdala sa tuya sa pagkamot kay Kristo na sa tuyang kaburangan, ang pagkamot sa tuyang mahal na ina, pagkamot man kay Kristo, kasi pagkamot kay Kristo, pagkamot sa simbahan. Kaya minsan, pagkamot man sa simbahan, pagkamot sa kapalibutan. Kaya pwede po yan isuhay. Kaya kung namumot kita sa tuyang mahal na ina, dapat namumot man kita sa iyang mahal na aki, si Jesus. Kasi kung namumot kita kay Jesus, namumot man kita sa kapwa, kasi namumot man kita sa simbahan. Lugar pwede sa itong pagdebosyon sa tuyang mahal na ina, dahil lang magtapos mo niya na Peña Francia, mo niya na Septembre, kundi sa wala sa itong pagkabuhay, na kita deboto, bako lang yan na September, kundi deboto pag Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Enero, hanggang sa masunod naman na taon, asin sa ralawan sa tuyang pagkabuhay, hanggang sa po kita mauksan. Viva la Virgen! Viva! Yan. Ang magayon, Father, kang last year kay Tita Elaine, kaibahan, yaon man ako didi, kaibahan man ang One Media, si Father ang nakaibahan mi. Pero ang magayon kayan, sabi tayo, na-evolve, daw kaibahan mi na si Father. Iko ka pa din ito bagang ibang mapag-uurulayan. So yan ang devotion kiina. As years pass, mas nararo, mas kadakol pang pag-uurulayan. Kaya lugod sa masunod, Father. Makaibahan, may papoy ka. Kami, Father, iba mong permis sa pangajit. Alam mo, kami man, ang mga bising mga nanay talaga. Minsan, ang ibang mga nanay na-overlook din. Maray po kamo ta permi talagang yaon dyan. So, salamat na maray po, Father Joey. Salamat man po din sa oportunidad kasi sa gabos po na nagdadalan, naghihinanyog. Lugod po, balusan ng mahal na Diyos ang sa inyong mga sakripisyo sa pagikang pamibigay sa intercession sa tuyang mahal na ina. Nuestra Señora de Peña. Amen. And be assured, Father, that we'll also continue. Let's continue praying for our priest. Ngunyan, mga tugang, magkakaigwalang po kita nin magkaperang pagirumdum. Pero sa satuya pong pagbabalik, mairibahan po giraray kita. Digdi lang po yan sa One Media TV48 Naga Fluvial 2023 Special Coverage.
coronation ni Mahal na Ina. The coronation of our dear mother, she was canonically crowned as Queen and Patroness of Bicolandia by Most Reverend Guillermo Piani, DD, the then Apostolic Delegate of the Holy Father. Parang siya, si Charles Brown. Okay, Ayun, yes, si Most that Reverend time. Charles Brown. So next year po, abangan po natin mga kapatid, ang anniversary ng coronation, 100th year anniversary of coronation of our dear mother of Peña Francia. So maybe next year we really have a big event here because we will be reminiscing the 100 years of her canonical coronation. So maganda next year. That's for sure, Paghahandaan uli Lourdes. natin, Father Loy, Yes. and the members of the CCCOM team, ang ating coverage magmula sa traslasyon uli and then up to fluvial procession. This will para be a challenge. Mas maging makabuluhan. Yes po. This will be a challenge for all of us, especially the CCCOM team, para Yes. mas pagandahin pa. Hindi tayo i-up pa. mawawala, Father Loy. Yes po. We will be there with you para sa ating next year celebration ng 100 years of devotion. Oh no, of the coronation to Our Lady. Yung kumakaway na yan, as we can see in your screens, mga kaibigan, these are all those buyador na nasa harapan na parang sinisenyasan sila na let's forward, oo. Let's Yes. go on with the procession na walang masyadong, ayan na si Kuya. Okay, Ay, no. Nagubad inalis niya na ang kanyang t-shirt. Okay. Okay. At least, pagka ganyan niya, pinahid niya yung kanyang t-shirt, umalis siya na siya. kaagad. Yes. Oo. Hindi siya yung Pero nagsasayaw kanina pa. talaga yung doon sa andas, naku, Diyos ko po. Yung Divino Rostro, my God, we can see some unruly behaviors of our apoyadores. So right now, if I'm not mistaken, ma'am, our image of the Our Lady of Peña Francia is right in front of the Naga City People's Mall. And slow-moving po siya. And sumasaboy ng mga tubig ang nandoon sa People's Mall to freshen up yung mga apoyadores na alam kong sobrang naiinitan na sa kumpol ng mga tao dyan sa loob na sa malapit doon sa ating ipas na bahay. And they are telling the apoyadores in front, move forward. Move forward. Move forward. Yun po yung sinasabi ng ating mga apoyadores doon sa ating nagpupul ng image at pag-agas ng Napakaraming tao. We still don't have the crowd estimate, Father Loy, coming from the Joint Operations Center mula po sa ating CTO or ating City Events Planning and then Public Information Office. Kung ilan na po ba ang ating crowd estimate ng fluvial procession so that we can actually acknowledge it here. Alright. Yes, we still have to wait for the crowd estimate kasi parang marami pa rin po yung sumama sa atin ngayon para sa ating fluvial procession. Mga kaibigan, sa kani-kanila na pong tahanan, hayaan po muna namin kayo na panoorin ang ating live coverage mula po sa ating mga live points sa ginagawa natin. Lakbay kasama Nina, ang Cáceres Commission on Communications Special Fluvial Coverage. We will be right back for some reminders.
Story ka dyan, ano ka dyan, video mo. Dahil na, ito lang kasi sa Facebook. Ito yung ano, ito yung ano niya, ito yung ano ka siya, hirap siya, yung day siya nagpapagpapagpapag. Tapos, nagpapagin si Jesus. Sabi niya, kahit nakakuha ko lang, pero parang ano, Mga kaibigan, kami po ay nagbabalik sa Lakbay kasama ni Ina Cáceres Commission on Communication Special Fluvial Coverage. Mga kaibigan, nakikita po natin sa ating mga TV screen, sa inyong mga tahanan, na ang ating mahal na Birhen ng Peña Francia ay nakarating na. Nakarating na po sa ating ganlugan. Sa kanyang ganlugan sa Pag-Ibig. Nakikita po natin ang aureola na sira at yung crown ng ating mahal na inaayos na isang pari natin na nasira po sa pagbaba ng imahe from doon sa ating andas pababa doon sa ating ginawang altar dyan sa... Mabuti nga't hindi nahulog yung kanyang aureola at saka yung kanyang... Mabuti nga po bumaba na, inaayos ngayon ang ating mga kaparian yung ating aureola ng mahal na ina. It happened pagbaba niya sa kanyang andas. Yung mga deboto, mga buyador po ay lumalapit po talaga doon sa imahe ng mahal na ina, pinupunas at baka yung iba po kinukuha pa yung mga Ina right now has a beautiful ensemble of her manto in red and gold. Napakaganda po ng manto ng ating mahal na Birhen ngayong araw na ito. Siya po'y binihisan kasi ng traslasyon, iba po yung kanyang damit. Right now, she is wearing a red and gold manto. Salamat po sa ating donor ng kanyang manto. Kasi Father Loy, as a tradition, I would say every year marami po ang nagbibigay sa kanyang manto. And this manto is no ordinary manto that is usually given by several sponsors or donors from all over the world, but just little people. So marami parang this is actually a panaka on their part that they are giving manto, beautiful manto there. There we go. We have our dear people Nuncio. We have Incense, Our Lady. Already have several bishops on board. Natuuna po sila sa pagoda. Ang natitira na lang po doon sa taas is our papal nuncio and our dear Archbishop. And in a while, in a short while, ibababa na po. Ang bilis, nag-break lang tayo ng sandali. Tapos And then, we saw Our Lady is now in Ferdanlucan at Kabuko Bridge. And right now, she is being prepared para isakay na po para sa isakay ating siya sa kanyang pagod. Our papal nuncio is blessing the And these four pillars representing parang kanyang pier. Shout out sa ating mga young architects who designed this one. I remember one architect Priela, anak ng ating yumaong si Beda Priela, who is also a very active member of CCCOM. So, shout out sa aking kumare na si Meg Priela. If you are watching right now, thank you
for all your sacrifices to the church, especially ang ating kumpare si Pera. I personally know Brother Paul because he has been in constant communication with me, with us, kasi yung mga projects po ng ating Archdiocese, especially about doon sa mga construction ng anything related to accessible buildings is... Father Lloyd, do we have audio? Kasi parang audio dyan sa Danlucan, parang may blessing na ginagawa ang ating people na wala. Okay. So right now, mga kaibigan, nagbibigay po ng blessing ang ating people nuncio sa ating mga buyadores na participated relentlessly in the procession mula po sa Metropolitan Cathedral patungo po dyan sa Bamilan sa Quebec Bridge. So they are being blessed. Natabi niyo po ang ating Arsobispo ng Cáceres. Yes, and Father Eugene Lubigan, nakikita natin on screen, Father Eugene Lubigan, our Chancellor, Father Darius Romualdo, at yung iba pong kaparian. Mahirap pong tingnan yung kanilang mukha because the camera is far. So ang nakikita po natin right now... The blessing, of course, is being joined by other bishops of Bicol. Yes. So in a while, ibababa na po ang image ng Our Lady of Peñafrancia. At Montes, magsisimula na ang fluvial procession doon na sa ating Naga River. So yun po. So while we will be doing the fluvial procession kung saan mailalagak na ang ating mahal na Birhen sa kanyang pagoda, we will have to explain further bakit sa ilog, no? Pabalik niya ng kanyang tahanan dito sa Basilica Minore. And what is the significance of the river? Regarding this fluvial procession. So kailangan maintindihan yan ng ating mga Pilipinos, ng ating mga devoto, ng ating mga mamamayan sa buong Bicol region, not just here in Naga, Naga being the pilgrim city in the Bicol region, na ano yung kahalagahan at importansya nito sa ating paglalakbay. Naglakbay tayo sa kalye ng Naga. Ngayon, maglalakbay tayo sa ilog. So while we are waiting right now for the blessing, nakikita po natin, parang natapos na ang blessing ng ating apostolic mission. Habang inaano yung, yes, okay. So they're so happy, They are waving their hands and then panyo to our people nuncio. Okay. They are now preparing para ilagay na ang ating mahal na ina doon sa ating andas. Shout out, of course, kay Mr. Nilo Aurius. Nilo, thank you for this beautiful backdrop that we have as executed by Erwin San Joaquin. Thank you, Erwin. Erwin Events, sa inyo pong mga events, sa mga backdrop. Thank you, Nilo. And the rest of our sponsors, we owe you big time. Salamat po sa inyong lahat. We always wanted to send an applause to all of you. Sabi nga ni Bicol, Diyos po ang magbalos sa indong karahalan. For our volunteers also, ma'am, from Sepio Naga, Pasada Rinconada, and all of the volunteers, our City Mayor, Mayor Nelson Legacion, and those who are... Council. And yes, the City Council of Naga, thank you for your dedication, for your help, for your service, and for your relentless efforts para maging maayos ang ating selebrasyon. So here we have it. I already saw Bishop Rolly Pirona already. And of course, our people nuncio, Bishop Brown, already inside the pagoda together with some other priests. And they are also wearing life vests. Okay? Parang hindi po papayagan. Hindi po papayagan na walang life vest dyan sa loob. We can only identify that they are bishop because of the skull cap that they are having. They're wearing. Alright, they are wearing. Ayan. Naibaba na po. Viva la Virgen, our mahal na ina, is now inside the pagoda. Alright, Viva la Virgen. Okay. Kasama ng ating mga kaparian, ng mga katekista, a beautiful at ng Coast Guards. Ilalagay na po ang image ng Our Lady doon sa kanyang maliit na andas, ready to be processed. Kung pagkatapos po ng ating fluvial procession dyan sa Naga River, pagbaba po immediately, iaakyat na po siya in order That's Father Eugene Lubican. Yes, opo, si Father Eugene. Kasama sila doon sa loob ng pagoda.
Okay, naipwesto na po. You can see Father Mark Real. And Father Eugene. I think malakas ang ating ang current ng tubig. No, we are having a high tide right now. No? So hindi yata mahihirapan ang ating pagoda. We will have okay, nag-open ang floodgate. Okay, so maybe we will be having a very smooth sailing. no? Yes, we hope that this... But while we are having a smooth sailing, katulad din po ng buhay, we are actually journeying, not just a smooth sailing event of Yes. our life. And even in the turbulence of waters, nandoon pa rin na smooth sailing, kasama natin ang ating mahal na ina. Of course, kasama natin ang Diyos. Kasi palaging kung nasaan ang ina, nandoon ang Diyos. Kung nandoon ang Diyos, palaging kasama natin siya. Even in the midst of the turbulence, problems, troubles that we are having in our lives. Exactly. That's actually very correct, Father Eugene. So, right now, ayun na po, ang practice po ng mga buyador, they are being asked to put up yung kanilang mga sagwan para sabay-sabay silang magsasagwan. Okay, So, nakikita po natin sa screens, Pudyat po ito na talagang uusad na ang prosesyon. Okay. So, we can see that they are now slowly moving. Yeah. Nagsisimula na po na Let's all together shout, Viva la Virgen! Yes, Viva la Virgen! So there we have it. Habang nagpapatuloy po ang ating coverage, nais po naming pasalamatan ang aming augmentation team, ang PDRRMC, Camarines Sur and Edmero, our 152 strong Coast Guards, Camarines Sur, Legazpi and Cam Norte. So some of them are coming from Legazpi and Cam Norte. Our 12 Edmero personnel and 4 water assets or boats na naandyan po nakaantabay sa ating pagoda. And of course, our mga parasagwan, and they are all boyadores. Yes, boyadores. They are all boyadores and they are all peregrinos sa ating pong lahat. Alright, so right now, nagsasagwan na po ang ating mga boyadores in different colors of their shirts. It's a beautiful And sight to with see. matching sagwan, Yes. no? And we are so happy to be bringing to you our dear audience namin dito sa Lakbay kasama ni Ina. The 2023 Fluvial Procession of Our Lady of Peña Francia. Right now, we can see at the back, meron tayong camera na nakatutok almost sa likod ng ating mahal na biro. Sa likod na po ito ng pagoda so that we can see what's at the back of the pagoda. Yes, and we can see also sa ating wider view kanina, ayun, sa gilid, ang mga pilgrims, ang mga deboto, nagwawagayway ng kanilang mga panyo. Andoon sa tubig yung iba, nakabuntot. Some of them are, their bodies are half dipped sa Yes, tubig. sa ating tubig. And some of them, they are actually asking for something to our mahal na ina and Divino Rostro sa kagalingan ng kanilang mga sakit or illnesses. So naway, gumaling po kayo sa pangalan po ng mahal na Diyos. And that's the importance of water and river in our faith, di ba ma'am? Yes, Kasi, as I've said from the very beginning, water is important especially in our faith. Kasi that is the form of baptism, a form The of pagoda cleansing. is fast sailing actually, Father Lloyd. Yes, opo, The nakikita pagoda natin. is fast sailing. Fast sailing doon sa ating Naga River. Thank you, mahal na ina and our Divino Rostro sa satuyang mahal na Diyos for giving us this water source. Yes, beautiful, beautiful. Nakikita po natin. You know, water is life, so to speak. Yes. Ang ating mahal na ina is always connected to a river kasi if we can remember, Ma'am Tess, si Miguel Robles de Covarrubias, he promised to build a chapel sa banks ng Pasig River. But he was not able to do that because he was assigned here in Naga. So, the place So the first capilla was even made from bamboo and nipa. Yes, opo. And malapit siya sa river. Not in the Pasig River, but here in the Naga River, Bicol River. Okay? Salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa aming live stream. And also, we would like to thank our Cáceres live stream team, headed by our dear Father Louis Oxiano, and of course, our masipag, sobrang sipag na si Manay Dadoy and Tita Caribbean. Husband and wife team and kasama na ngayon yung anak nila. Opo, oo.
Si Apple, si Melvin. Ashley. Yes, si Apple, si Melvin, si Tope, JC, JR, JP, Mike, Jerwin, Vince, Dante, Jess, Ian, and the production Of course, team. the production also. team Yes. headed by, of course, the CCCOM Director or Cáceres Commission on Communications Director, Reverend Father Louis Oxiano. Mula po doon sa, he is now the parish priest of San Jose. San Jose. Here in Camarines Sur. Our very own floor director, Yes. Miss Lisel Sapinoso Makatangay of the Philippine Thank you, Information Ma'am Agency. Of course, yours truly. And Miss Grisel Junicio Father Loy, ikaw po, Sister Didi of the Daughters of St. Paul, Miss Kari of UNC, and of course, the Adoy of USI. Lahat po sila may kanya-kanyang trabaho, but they have the 100% dedication and full support to Cáceres Commission on Communications being our production team in almost all live coverages na ginagawa magmula pa sa Santa Misa and special events being done by our Archbishop and the Archdiocese of Cáceres all over the Archdiocese. So, magpiesta sa kung saan, sa Bula, sa Bato, na ando doon po ang ating production team. Magpiesta sa Tamban, sa Tinambak and Calabanga, ando doon po ang ating production team. Yes, salamat po sa inyong dedication. Thank you also to our editor, Mike Multo. Yes, thank you, Mike. Thank you so Siya po ang much. multo na gwapo. Yan, amen. That's Ashlyn, true. yan, ang anak po ni Joy and then Carrie, EJ, CJ, and then Joanne. All of you guys out there na tumutulong po sa ating production team, ang ating mga nasa live points, Yes, our volunteer lifelong na nandito volunteers. sa live points. Father Loy had Opo, their names. Yung Can you ating please St. recap Bartholomew again their Parish names, from Father? Baao, Shout St. out to Anthony all de of you. Padua, Holy Cross Parish Tabuco, St. Martin de Porres Goa, Our Lady of La Porteria in Calabanga. They are the ones who are volunteering para sa ating live stream. Immaculate Conception Parish, Cáceres live stream team, GNN TV, Kabalikat, the PIA, and the KBP Bicol. Salamat po sa inyong dedication and support. And of course, Father Loy, we will never forget, of course, the wisdom and wit of Miss Mina Bermudo, and of course, Julma Narvades. Ngunyan mga tugang, nagbabalik kita sa satuyang special coverage. Palagos ka mong nakatutok sa One Media Naga Digital Channel 48.2. Asinbot niya itong pasalamatan manan sa tuyang mga kapwa deboto na nakatutok sa tuya sa Facebook, YouTube, and of course, hali sa manlain-lain na probinsya, asinasyon. Diyos mabalos po sa satuyang kasubago, nagdalan ba asin padagos manggiraray tonet na nagdadalan sa tuya. Pasalamatan po niya to. Sa puntong ini, pasalamatan taan mga nagaantabay sa tuya. Hinatang pasalamatan at Italian si Pres Mario Villanueva Ay, College wow. Foundation. Sabi ni Pres Mario, Viva El Divino Rostro, Viva la Virgen. Yan. Thank you very much, Pres Mario. Permi, very supportive, Yes. President of NCF and also And Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Yes, the best talaga si Dr. Mario Villanueva. thank you, sir. Thank And you. also, we would like to thank Sir Ed Valenzuela, mga nagbati ng Viva la Virgen, Robert Flores, Josephine Caaminio Pariñas, Jodel Valencia, Lynn San Juan, Jun Real, Benny Arellano, yan, si iba pa. Tita, baka may gusto Yes. pasalamatan. Diyan sa third floor, kang Naga City People's Mall, ayan, and second floor and ground floor, si mga nakatutok, pati naman digdi sa Liboton, kay Pia, the Castillo family, pag medyo maluya ang siya na message, okay, Pia and Chi and kay Ellen, and of course, kay Pading Elmer, and to Baby Dila, nagdadangog na. Dinaganan ba naman katong burubugkos na sa payo may Viva la Virgen? Yes. Mga babies niya to, syempre, nakakadangog na yan. Okay, so iba pa po ng mga bisita ngunyan. Digdiyo sa syudad ni Naga para po ma-witness, asin madalan kita sa television. Mabuhay po kita, asin happy fiesta. So mga Bicolano man, nayaon po sa ibang bansa, nasa ibang nasyon. Ngunyan mga tugang, ito pong pigsasabi ko baga na pag during fluvial procession, napundo po ang sa tuyang pagoda,
apod kaniyo, na-render ng prayers para po naman sa mga nagadan. Binawian ng buhay ka 1972, hundreds of people na apod kani, nadaganan. Yes, nagtalikod sa kinaban por dahil duman sa Colgante Bridge na talagang grabe itong insidenteng ito. It's made of wood. Right. Ang tulay. So, talagang pinapusog mga tugang para day naman maulit so pangyayari. And naging storya to, siguro mga 3 years old ako kaito, Tonet, pero nadadangog ko na, nailag sa newspaper, gabos na mga nangyari po kato sa fluvial procession na nabagsak si Statuyang Colgante Bridge. And napundo po yan dyan pag naabot na Statuyang Pagoda para po magtaon ng pagpangadji. Pagtauman po paghagad sa mahal na Diyos na itong mga nagkadaranyara na bawian ng buhay ng mga pamilya. Sabi ko nga nito net sa imo ginibuhan may istorya kadto. And nailubong ang iba dyan sa Peña Francia cemetery. And namumundo po si buong Bicolandia lalo na sa syudad ni Naga kang pangyayaring iyan. Kaya punka to na pundo po dyan ang Statuyang procession, fluvial procession para po dikit na pangadjion magtao para sa mga kalag na mga tao, mga Bicolano na binawian ng buhay. Siring man si pamilya po, naaramta dawa pag kaya nawaran ka ning pamilya ning kapamilya, dawa haloy na pag narurumduman mo si event, mamundo talaga. Ngunyan pasalamatan tapaman po ining iba ta hali pa daa siya sa inainiyo, Mandaluyong, igwa ko digdi yung nahiling nagdadalan hali sa Kabuyaw, Laguna, Allen sa Gala na sabi tangani po ini yung Satuyang coverage dakula man na bagay para duman sa hararayong lugar. Diyos mabalos man sabi ni pa-greet daasa sa iyang mama Edna Abion na yaon sa and Nympha Abion. Siguro iyo man ini yung mama niya ang naging dalan para siya maging deboto ni ina. Kaya dakadakol-dakol mga tugang ng mga ina, mga lola na talaga pong pinapapasunodan sa itong mga kaakian para dire-diretso, padagos-dagos po ang Satuyang tradisyon na iniyo pagtaonin onra, pagsungko, duman po sa mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Like kay Chairman Dave kan batch 86 kang UNC naguli and every day daing paltos po na nag-a-attender kang novena dyan sa Naga Cathedral. Yes. Diba? Yan po ang talagang lihitim mo na deboto kan sa tuyang mahal na ina, si Dave. Amen. Greeting man po sa mga yaon dyan sa Zone 1. Ini yung si Raquel Ragodon Balmas, watching the from Manila. As in, ang news director ta po sa news break, si Sir Melvin Machado. Good afternoon, Sir Melv. And of course, ang Satuyang Assistant Regional Director, si Ma'am Lizal Makatangay, si kagandahan. Namimiss niya na dahil sa may balance. So, maano kita, maplano. Para liwat na mag-iribana naman. Maski sa oras, 2 oras. Sa pagmati ko, very nostalgic yan para sa Indo. Ano po? Yes. Kaya nga sabi niya, kinadara niya sa itong short hair pa ako, na picture me. O, diba? Kaya lang kagandahan kong madihon, si Mading Lizelle Makatangay. Hello po. Ma'am Lizelle, ngunyan, nahihiling ta dagos-dagos ang pagsagwan. Kaini yung, basado po duman na, unang bitanta na subago, 200 ang nagmasakay duman sa pagoda na sabi nga ni Father, pwedeng madugangan pa ito. Nagkausapalan po na nasakitan sa pagoda last year. Kaya niyo, mga more than siguro 300 ang mga nagpupush pa siring sa Basilica. Yung mga nagsasagwan na hali pa po sa mga nearby towns, sa tuyang sa syudad, mga kataraid na banwaan, na yuman po taon-taon nakikisumaro, nagsasabay sa fluvial procession. Garo, di po siya naman po nila mga tugang ko. Ini po sa indang pag-iba, pakikisumaro, pagsagwan, tangarig na makisabay. Tara mo ang puwersa, kaipuhan yan. Tunet, lalo na pagkulang po ang tubig. And niyaon po dyan ang puwersa ka mga kalalakihan, kaipuhan tayan. Dahil naman sa mga nakalunad
sa pagoda ni El Divino Rostro as in ni Inang Peña Francia. So yan, dati-dati, mahiling mo yan, madiklom na, nagkaagi, pero ngayon maliwanag Maliwanag pa. So meaning to say, magayon si Satuyang Yes, pag-transfer. dire-diretso. Ngunyan, ang mga nakasakay po dyan sa pagoda, iyo ang mga male catechist, religious teachers, mga captains, crews, and priests na nakasulot-subot, strictly tigpapasulot sindaning life jackets. Na kung anong man na data hinahagad nakatibaadan, at least makakasalbar. Ano maging... Halos manggaro, sumaiba dyan, naka-life jacket. Dawa pa siguro matibay na maglangoy. Kaipuhan tamang giraray na for safety reason, kulgante na po mga tugang ang pagoda. Okay, so sabi ko nga sa imo, mapundo. Mapundo po yan. So iba man, hindi mo siya, pag medyo madiridiklum na mga tugang ito, gigirabuhan ka. Si mga kandila, si mga nagwawagayway na panyo. Yes, tapos itong mga aki po na may hiling mo, because si paglaom na sinasabi ni Father, na aram mo na magtalikod man kita sa kinabantad, gabus man kita matalikod sa kinaban, pero we are assured na itong devotion kiina mapadagos because of these children. Yes, correct. Kaya magayunon po na ibatan sa tuyang mga aki, sabay-sabay, may paday ka nang makisabayan sa biping maray na mabiyarahe. Mas magayon ito nga, may payaw na dito. Aram ko man lang iba sa tuya, igong dadagusan. Igwang mga hotels, ganyan, fully booked sa mga oras, sa mga panahon na ini, mga tuga. Lalo-lalo nangunyan ng mga aldaw. Talagang pano-pano po sa tuyang mga hotels. And kansarong aldaw nga nito na, tigo pong mga bisita na hali pa sa Europe. Wow! Para lang po ma-witness ang satuyang fluvial procession, ganyan pong 2023. Siguro haloy man sinunday nakauli. Yes. Ngunyan, kung duman sa traslasyon, Tita Lian, di ba, minsan di mo na maiiwasan na kainom. Pero digdi sa fluvial, igwa palan kitang naka-registered na 140 boyadores na nagsasagwan. Pero there's a possibility man, daita sigurado na pwedeng may dagdag duman. Strictly, bawal ang nakainom. Talaga man. Kung nakainom ka dyan, ang sa imong barutong sinasakayan, lasing man. Yes. So, strictly po, yung mga voyadores na yan, talagang bawal ang nakainom. So, saro ni mga tugang ko sa inaabangan talaga ang ini pong fluvial procession. The entire long festivity niya to, iyo po niya ang pinaka-highlight, saro sa pinaka-highlight. So, lugod na kita mga tugang sararo ng mga Bicolano para kina, as in saro sa pagtubod. Nakita po ang Virgin de Peña Francia na makakatabang, makakapagian para sa tuyang mga concerns, mga problema, matauwaning solusyon. And di nagad kita magpundo. Minsan kaya, Tunet, pag kita naghagad sa kagurang ng baga, na medyo naaabala, nawawaran ng pag-asa. Pero mga tugang ko, dahil syempre yaon dyan si Virgin of Peña Francia, na nagdadangog, sabi ka, mo, Tunet, sa pinaka-the best na magpangadya, alas 3 ng pag-aagahon. Wow! Sabi ko, siguro dahil, kukunti lang mata, dikit lang kasabay mo. Sinasa Amerika ang kasabay mo magpangadya. Kaya, pero dire-diretso lang. Dahil kita mawaran pag-asa. Yung mga hopeless cases. Amen. Amen. Di kita mawaran pag-asa. Malay mo, pagtitest lang kita. Ang faith ta. And sabi nga ni kayan, Tita Elaine, si pangadji mo, pwedeng di siya nasimbagan, pero igwaning mas dakulang blessing na itataon, na ito palang talaga ang kaipuhan ta, data lang aran, because God knows better kung ano ang makakamaray sa to. Yeah, so yung pagpapasensya, yung patience, mga tuga, medyo lawig-lawigan ta, taragban talaga kaiyan, pero saka huri-hurihan manggiraray, makakamita po ang sa tuyang minamauot. Amen. Sa tama, asin tamang oras, tangarig na si Mama Mary talagang arog kayan. Pigdadawong kita, tako minsan ay hilingtang napupungot ng pag-iribata. Anyway, arog lang po talaga kayan ang buhay. Medyo pagpapasensya, ang dedication niya pagpupursige na makuatan sa tuyang gusto. Dahil kaipuhan din, igwa kitang partisipasyon
Bako lang na kita, sige lang ning hagad, dapat naghihiro din kita, di ba? Amen. Correct. So, Loy-Loy, makukuata manggirara yan. Yan. Ito yung mga pinapangadji. Opo. So, ngunya, nagpapadagos saan sa tuyang coverage mga tugang asin. Aram ko may mga nagaantabay dyan kang misa sa atyan. Igwa na kadakol na gid ngunyan. Ano po ang tao duman sa Basilica Minore. Kadto Tita Lian, iyo man yan ang pigme-make sure na makasimba duman. Ikakayan kadto Tita Lian, kang aki ka pa, binibit-bit ka kaya ni mama mo. Actually, kang aki pa, kumapang Basilica. 19, ano lang yan 88? Right, tinugdas po yan ni First Lady Imelda Marcos. So, yun, nagigirumduman ko ang Basilica Minore. Talagang garo, ginibo ang medyos talagang mamuk na yan, Basilica. And, puan ka to, yun na niyo, after kang novena, 9 days novenaryo, iyon na dyan, piglalaong na. Iyon na ang garo, permanenteng pag-iirukan the whole year kan sa tuyang image of Mama Mary. Kaya baga, halakol na mga nagpapasiriring digdiyo sa Naga na nahapit dyan, nasungko, tayo yun ang sa iyang harong. So, kumbaga, mas pinadakula. Tita Elaine, yan. Thank you, Tita Elaine. Kaya mga tugang, iniyo sa tuyang fluvial procession na ini, grabe ang pagpapasalamat niya to. Why? It's because, sabi nga ni Kayan, sa kadakol-dakol na syudad sa interong Pilipinas, kita lang ang sulamenteng igwa ka ining ginigibo taon-taon. Tradisyon na ini yung mga tugang. Kaya, ang mga akitangon yan, I do hope na talagang makuataan sa inyong pagtubod. Darahunta sinda para kay Mama Mary ta napapagian mananggadan sa tuyang mga problema. Bilang sarong nanay, ako, day ka subo-subo ang pito, di ba? Ang pitong aki, ang sarongani nasa sakitan. How much more yung 7? Correct. Kaya ako, talagang, ang devotion ko yung kay Mama Mary, it's because, mga lola, si lola ko, talagang arod ka iyan siya, amay na amay, pupukawang ka na. Mainom ka mo ng kape na bagas na tinutong. Wow. Painit ng alas 4, nagpupunga-punga ka pa. Kay puhan na magpasirya simbahan pag Sunday. Samuya man po, si mama ko talaga. Si mama ko. Kaya pasalamatan ko si Mami Mercy Eduardo. Binibit-bit ako kayan tita. Kung sa sakripisyo kay kan sarong ina, ito bagang makulit pa Pag aki pa, makulit pa. Kadakol hagadon, may mahiling ka lang dyaning lollipop, balloon, mapabakal ka. Pero, kumbaga, ito naging ulang para iiba ako kadto kang mga panahon na mag-iba sa misa. Kaya, kang inot po, nag-iiba ako, ninhuli duman sa mga kaugmahanan ako. May mga mahiling kang kapwa mo aki. May hiling kang yan nga, mga balon, nababakalan ka man. After, sabi pakatapos kang misa, lamisa, may karakanan. But later on, as we mature, bako na itong mga material na ito ang hanap mo. Pero mas nagsarig na si devotion mo kay ina. Na day kayang bulungon, kang ina mo, kang ama mo. Only faith, di ba? Minsan, igwa pong mga, sabi mo nga, bako lang material na bagay. Kami bilang magurang, ang pangajimi para sa mga aki na magkaigwa ng maray na pag-isip. Kasi di mo man talaga mababasa kung ano ang nasa isip kang aki mo, kung ano nasa buot mo, o nasa buot kang sa imong mga aki. Na sana maray ang sa inang pag-iisip, asin ang buot, giyahan sinda, gwardyahan, asin tawan ng proteksyon, kung sa iman magduman. Because pag nagdadakula ng aki, dahil mo naman talaga 24 hours na mababantayan. Amen. Tsaka ikaw ba, tita? Minsan pig-aarang mo na lang kiina. Minsan di ka kaiba kang aki mo. Garo sa ina, pakibantayan na lang ang mga aki ko. Ano po? Arag kayan. So, lalo na pag nagdadarakula na, sabi nga kayo, maski anong bahagi digdi sa ibabaw kang kinauban, bakong permanente, even your children. Amen. Pag nadumana sa ibang lugar, ngaw na dyan, pagpangaji mo na lang. Na sana, everyday, bago ka magbuhat sa inigdaan mo, pangaji ka. Bago ka magturong, mangaji ka. Kaya naman talaga, kaya puhan ba ko lang mga concern mo, do you have to thank God? Kasi every time, sabi nga ni every time na may food ka sa ibabaw kang lamesa, always say thank you. Pasalamat na may biyaya. Amen. So, yun. Kaya ngunyan, ang mga Bicolano talaga,
nafe-feel nila na pagka ikaw talaga mapinangadji, nagsusunod sa tama, igwang grasya. Amen. Tapos kung minsan, day man, sabi na nga ni, day na tadanog ang pangadjion ta, relax lang. Tiwalaan ta lang ang mahal na Diyos. Maabot sa maabot din yan. Sabi nga, padagos lang sa pagpangadji. Ngunyan, Tita Lian, pasalamatan taliwat po. Ini yung iba pang mga nakaantabay sa tuya ngunyan. Maugmahon po bagandakol, nakakaibahan. Digdiyo sa tuya. Ano niyo, sabi ni Ja Vergara, thank you. Yan, from Minalabak. Good morning po sa mga taga Minalabak. Reyna Siron, thank you very much everyone sa pag-antabay po digdiyo. Lugod, antabayanan taman ang Santa Misa. Ta sabi tangani ken importanteng maray itong Santa Misa na madalanta. Di taman mapuunan basta yung homily, yung mensahe na dapat talaga makuguno niya to sa Santa Misa na pwede tang magamit. Yeah, ako pinaka-the best talaga every Sunday makadamog ako kaya. Kaya nagiging giya ta. Kaya nagiging baga ang panalmingan na maging marayan sa tuyong semana. Kaya mga tugang ko, halos pirang oras kita ngunyan, digdiyo, nakakaibahan na nindukon, pakasubagong mga 1 o'clock in the afternoon. Siguro ang iba sa tuya dyan, na naagihan na ni Kampagoda, yaon na sa mga harong, di ba? Nagpe-preparar para sa mga bisita. Kadakol na mga bisita, kita nyo niya nilutututi sa plahio. Ayan, nalipas sa Metro Manila, nag-uli. Para lang po ma-witness ini sa tuyang fluvial procession. Di man ka nakaabutig di sa Naga, may aldaw pa man na maarabot, di ba? Bation, ay, asin pasalamatan taman itong mga yaon sa ibang nasyon, na sa pagmati, tangon yan sa ibang lugar maagahon. Pero nakaantabay pa man giraray sa tuya digdiyo para lang ma-witness ang ining fluvial procession na hihiling tangan isa sa tuyang screen mga tugang, dagos-dagos pa man giraray ang pagsagwan. Iguanin mga aki na nasa gilid, ano daw iniyo tatiga, bububuan in tubig, ini yung mga nagsasagwan. Digdiyo na mga naka-orange ba iyan? Natiga bububuan, sisiwagan nin tubig na ano daw yan, nakakatabang ba yan, Tita Lian, magawi na yan? Siguro kung hali duman sa, syempre, kung magpuun kang Naga-Cathedral, kagatas niya una dyan, kaya puhan ang tubig din nakakatabang, lalo na pag medyo ang ginhawang mo na sa kapagalan, di ba? Ang tubig nakakapagian sa paghangos, yan. Lalo ko subago, na grabing marayso procession, surusuan. Ang iba man dyan, gusto talaga nindang mabasa sinda. Dahil ang tubig daay kung dinadarama na garo blessing sa tuya, may mga panata, yan, ang mga magurang, kaya nilulublob ang aki, sa tubig, this is Naga River. Minsan, baga na kitang Bicol River, Naga River. Iyon na pag Naga na. Puon duman sa may Kamaligan. Opo. Ayan. Masiring na po digdiyo. So, kasubago nagkaigwaning regata naman. Garo sinyales siya na pagkahapon, magkakaigwa kita ng fluvial procession. Yan. Magayunan mahiling Tita Elaine na ang baruto iribahan, iribahan pagbaklay sa pasiring sa saro lang na lugar. Magayunan siya very, kumbaga, nakaka-proud hilingon. Halos piga-ano naman din, piga-arog naman ka ibang lugar, mga regata na iniyo. Hello pala to former Congresswoman Julia Cortuna dyan sa Occidental Mindoro. Hello and thank you for the support sa tuya, sa ginigibo ta pong fluvial coverage na iniyo digdi po sa GNN, One Media TV 48 Naga. Ayan. Yes. And pasalamatan ko naman ang pagdalan kan sa kuyang pamilya, Tita Elaine, ta syempre family is important. Dakulang bagay-baga ang pamilya sa tuwing debosyon. Sa Eduardo family, Diyos mabalos po sa pag-antabay. Sa ko yung mga pamangkin. Yan ang sasararoon ko si pamangkin ko, si Jolo, si Claire, si Kian, si Ariel, si Tyler, si Andre, at saka si Kane. Pito yan ng mga pamangkin ko, Tita Elaine. Anom. Barangay na din. Yes. Barangay na din. Opo. Kami barangay Orong. Ayan. Wow. So, Magaraw.
Kumusta na lang dyan sa Win Radio? Nag-aantabay si Bo. Hello to Ma'am Ami, Mading Ami Villaferte. Kasi mga pag-iriba. Diyos mabalos po. Ang Magian sa Tuya po sa media because we are very much supportive of one another. Na itong, uy, Magian si coverage nindo sa bago. Kita man, Magian siguro itong tipong because we are geared towards the same goal na maipaabot sa publiko ang debosyon ki Nuestra Señora de Peña Francia and Divino Rostro. So, kumbaga, it is not a competition. Rather, kumbaga, mas magayon nga na dakul ang nagtatarabang na maipaabot ini sa publiko. Saka itong bagay na, excuse me, nagiging, kumbaga, Aruki Father, very educational and very informative yung sa mga pinag-share, di ba? As bago, may mga napag-araman din kita, ng mga bago naman. And yun ang pinakasabi ba ni Father na dapat igo kitang mga pagbabago na mahihiling, may mga words din kita sa media na itong sabi nga ning dalugan. Dalhugan palan ito, Tita Elaine. Tapos ito sa Ropa, sa may Basilica, yung dagsaan. Yes, dagsaan. Yun. Ngunyan po, yaon sa Magsaysay Bridge. Kundi ako nasasala, dyan itong na-stock last year. Tama ba? Itong na-stock sa may parting iyan, itong pagoda na nakakausa na mahaloy. Medyo mahaloy itong pag-andar kan pagoda. Kan subago pa pala bation ko na load si Tita Lian, tatig pa para ang apod ko pati na maribong magka-sound. Sounds like. Diyan sa pagoda, sigurado nagpaparami blessing na dyan. May nagbibigay dyan. Napangadyon, habang sinayaon dyan, napaposisyon sa tubig. Ayan. Kaya nga niya sabi ko, kadeklan nga niya nakasurulot. May mga organization na yung mga kababaihan. Mga religious sector na yaon dyan ang Children of Mary, di ba? Sa Puleo, Santa Isabel, Iguamang Kayan, ng mga kababaihan. And sa mga kadabanwaan. Yan. Kaya kadaklan mga tugang digdiyo, nasa gilid sa mga kababaihan. Yaon nyo niya sa tubig si mga kalalakihan, nagatod kina. Di ba? So kung iisipon po mga tugang, sararo talaga mga Bicolano mo yan. Sa ginigibon niya itong paghatod, from Naga Cathedral to Basilica Minore. And dyan na po, magkakaiguanan yung mga pagmisa naman. And may hiling taara dyan siguro. Sa hiling ko, tansya ko, tunet, mga more or less, 15 to 20 minutes, yaon na duman sa dagsaan si El Divino Rostro, sa si ang image kan sa tuyang Mama Mary. Diit na sana palan po. Kasi pag nasa tubig na talaga, pag may maano man ang salog, gulpi man ang tubig, bastante man, para makahiro dire-diretso sa pagsagwanan sa tuyang mga pag-iriba dyan na mga devoto ni Nuestra Señora de Peña Francia. Thank you very much po sa gabos na nagaantabay sa tuya ngunyan, as nahihiling tangani na dire-diretso. Kaya siguro pasalamatan ta po. Iniyo pang si Tita Asuncion Pahinago, nakaantabay man po tsaka si Ate Jocelyn, nagaantabay, tagarong masirimba ini. Si mga masirimba, gibo ko yan kadto po. Itong maantabay ka sa coverage para ara mo kung mapuuna ang Santa Misa. Anong oras daw ngayon mapuun? Ano daw, malilate daw ako? Uy, ang kasama si Carlo Naldoza. Ano man ni, yaon na ngunyan sa Japan, pero One Media family man iniyo. As in, sa bilog na Naldoza family, good afternoon po sa Indogabos. Sa Australia man, kay Christian Nandaso, hello, chef na siya dyan sa Dakulang Restaurant. Grabe, And, of course, sigdiyo sa Naga College Foundation, dakulo nagpapa-shout out, no? Yes. Yan ang magayon ni Dio. Paglaog mo pa lang, it's a campus. Ang pinag-irokan mga tugang kang One Media, TV48 Naga. Hindi sa campus na sa Naga College. Yes. So, thank you very much po sa gabos na nagaantabay. As in, lugod, gabos kita safe. Safe po kita ngunyan. Si mga nagda-drive po, dahil kita mag-drive, pagirumdum. Tangon yan bagang fiesta ang irinuman, garong dahil maiwasan. Correct. Pero let's be responsible drinkers. Kung kita po ma-drive,
haraniman yan o harayo, dahil na po magpa sobrang inom. Kung kaya nga ni na magdisiplina na dahil mo na ngaya, makakana mo na ako, dahil na mo na ako mainom, drive ako. Because bako man lang kita, even those people na pwedeng madanyaran ta, may pamilyang uulian. Saka ngunyan mga tugang, halos talaga ang roads leading to Naga City. Kaya grabe ang traffic, and kung mayo kang disiplina sa pagmaneho mo, mayong pagpapasensya, baka magka-damage-damagean kita, baka araw ka nakaaging alaw. Diyan po sa may Naga Cathedral, di ba? Maagaho na gayo ito, mabuti na lang, nakalaw na yung prosesyon, na nagkadaranyaran tong garo tong mga sasakyan. Kaya ngunyan, mga tugang ko, dahil nga kadakol ng mga sasakyan ngunyan, kung araw kantong panahon, na didikit lang, mga pampasaherong bihikulo lang, yan po, mga pribado, and then na-add pa po sa mga hali pa sa ibang lugar na may mga darang sasakyan. So ingat na lang, and perming dapat kondisyonado ang isip sa pagmamaneho. Hiling sa wala, hiling sa too, although ay go dyan na mga kaurulay kita, pero iba man giraray po mga tugang kung nakafocus ka mo sa pagmamaneho. Amen. Okay, so para iwas kita sa disgrasya, asin maugma lang kita na mag-uruli na kumpleto manggiraray, di ba? Okay, so ngunyan sa mga momentong ini mga tugang, sa tuya pong pagoda, maharanina sa tuya pong padudumanan o pag-iirokan kan sa tuyang mahal na ina. Ang Basilica Minore. Diyan po sa mga gilid, nahiling mo na talagang piglilig ang salog o Naga River. Yan ang dapat po talagang disiplina din para sa mga nag-i-star dyan sa mga gilid kang Naga River, na ever now and then man kita dapat na magpabaya. Amen. So, yung mga basura, di ba? Para sa ibang bansa, Singapore, magayunon ang river nila duman, malinigon, and may mga floating na restaurants. Pero yun, mga siguro soon, may hiling taman na ang paggulpi na kitang mga transportation ng mga bihikulo, saro na ini yung river ta na maging transportation. Yes. Diba? Actually, blessing nga ni po ini yung debosyon takiin as in Divino Rostro sa river. Ninhulid kaniyo ining fluvial procession na mamantinir ang kalinigan. Nailing taman po subago sina Archbishop, tigbe-bless ninda ang kada aagihan ninda. They do this parang sign of the cross, and that's very beautiful to watch. Na itong mga nasa gilid watching, sabi ta from the sidelines ngaya, nasa gilid nagdadalan, they are also blessed. And may hiling ta nagdadakol ang tao na nasa gilid, daiman gabus makasakay sa baroto, alagad if there's a will talaga, Tita Elaine, there's a way. Ang iba man na mga rayo pang lugar talagang naposisyon ng sila dyan, may mga kaberisto na mga kapamilya, relatives, na aram ninda taon-taon, iyan ang sa indang lugar para mahilingan ninda ang pag-agi kan sa tuyang pagoda, na yaon po ang sa tuyang Inang Santa Maria, pati naman po ang Holy Face ni Divino Rostro. And siguro ang kadaklan digdi talagang namati na ninda, ang kaginawahan, and then ang iba man po nagrarangan, naghahagad pa ning tabang, may mga concerns financially, emotionally, spiritually, kung nagluluyan sa inyong faith, and then iba pa, physically, di ba? Pinaka-importante mga tugang ko, bako lang material na bagay, bako lang po na pinag-aarang ta kung ano pa man na mga igwa ang iba na mayo kita. Right. Itong mga internal, so mga dapat na natural na igwa dapat kita, na paminsan baga. Embrace your, kumbaga, count your blessings. Yeah. Kaya ang pinaka-importante mga tugang niya, manggiraan sa tuyang pagpapangaji, pagpapamibi sa tuyang ina, para magian. Magianan kita. Sabi nga ni, kaya pag may katuwang ka, and Mama Mary is our katuwang. Yes, para kita magianan kan sa tuya pong pinag-aagihan na mga problema, challenges, pagsubok, o kaya kadifisilan sa buhay. Amen. And, thank you. Yes. Sige. Thank you ki nakaantabay. Maugmahon mahiling na may nagaantabay sa tuya talaga hali sa ibang nasyon sa paagi kay inyo na mamatian nindaan presensya
Ini yung sa tuwing ginigibong fluvial procession, anong oras daw duman? Siguro good morning duman sa San Francisco, California. Wow, hello. Sa San Lorenzo family, Aguilion family, nayaon sa California. Nagaantabay po sa tuya ngunyan. San Francisco, wow. Hello po. Siguro we should speak in English. Just kidding. Good morning. Good morning. Hello man po and Diyos mabalo sa pag-antabay. Mabasa po kita. Kung di man po mabasa ka mo gabos, may masurunod pa po kita kaya na coverages. Good morning, Abrazado family and Abo family. Sa Siruma, Camarines Sur, hello sa mga taga Siruma po. Diyos mabalos. Lugod na mamatian nindo. Harayo, medyo harayo ang Siruma. Digdi sa syudad ni Naga. Pero ang deboto talaga ni Ina from all parts, Tita Elaine of the world. Yes, and sa sa Iowa, hello to Tita Raquel and David Stroud. Inabangan ninday niyo sa tuyang fluvial procession, tabihira na mag-uruli sa mga Bicolano na nyaon na for good. Siguro ang iba man nagmamawot na makauli pa lagad. Siguro may mga kaulangan sa buhay. Minsan mga agom na dapat kasuhon at tindiran, tako naguguran na. O mga bihira po na mag-uruli digdi sa Naga, bihira mag-uruli digdi sa Bicol region. Yaon po kami digdi yun nagdadara sa Indo live. Sa tuya pong video na nahihiling nindo, ginigibuan sa tuyang fluvial procession 2023 special coverage. Amen. Magayon lang po ining sabi ka ini yung nagaantabay si Claire. Salute to all voyadores, gigibuhon gabus para sa pag-andam kiina. Dawa mainit, suruksukan, carry lang para kiina. Amen. Yan. Kadakol po mga tugang na gusto ka mong ipaabot na mensahe. Yan po, dispuesto kami na basahon. Dawa kadakol-dakol. Sa tuya po yan na tatauan ng atensyon para duman man sa mga kapamilya ninda, naraman ninda na nagaantabay sa tuya. And ngunya may nang imposible. Gabos na posible dahil sa internet connection. Diba? Pinduton mo na lang sa indong mga cameras, sa indong cellphones, naihiling na po nindo sa tuyang mga pangyayari na digdiyo po sa syudad ni Naga. Mabilis. Kung may hiling ka po ngunyan sa satuyang screen, yaon na sa dagsaan an pagoda. As in, nagbabarabaan na nga ni ang mga nakasakay sa pagoda. So, in just a short while, dagsaan po. Hello sa mga nagkakuakang camera. Sa inyo yung nakaposisyon, sa tuyong mga pag-iriba dyan sa luwas. Ibaan sa ilang na-experience kaya sa kaniyong mga tugang na nahihiling bilang sa monitoring sa TV, sa monitor, kaya sa katong physically yaong kapuduman sa pangyayari. Ayan. So, si Melvin, siguro yaon dyan, di ba? Mga pag-iriba kan One Media TV 48 Naga. Magayon ang mga kuanin ng camera. So mga angle na dapat agihan, dapat na pinaka-the best na angle. Yan, yes. Saka ang drone ngunyan po, very, very big help na din sa pag-cover. Kasi kaduma pa man ka yan Opo. Apod kani, siguro, kung nagka-camera lang, tinugutan. Para mo, medyo delikado din. Para mong apod ka na pagpalayog kang drone, mo aram kung anong mga sana mga good intentions. Like now, nahihiling ta po, digdiw naman sa may Basilica, dakul, nagwawagayway. Na, siguro aram na ninda na yaon na ngaya sa dagsaan. Ini yung imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia, siring man ni Divino Rostro, kaya nagwawagayway na sinda. Itong tanglay, day mo siya mamamati. Siguro makaka-relate po ang gabos na deboto na itong tanglay kang pagwagayway, si tanglay sa bitis, day mo siya mamamati pag ginigibo mo siya para sa ina, asin lalong-lalo na urog ng gayo para sa mahal na Diyos. Ang iba man sa yung mga taga-media, hello, aram ko man ang trabaho, pag-aral kayo niyo mga panahon na niyo talagang dusay man. Yaw sa ng dedikasyon, maski mapagal, pero sabi nga ni Ken, iyo man yan sa tuyang devotion na trabaho para kita makapagpasalamat na roal daw na sa tuyang nagigibon sa tuyang mga trabaho.
Okay. So ngunyan, nahihiling ta dakul ang tao at siyan kayan sa mag-abot lang kayan siguro pong mga alas 6 pano ini yung Basilica grounds. So we will see kung after the fluvial procession and the fluvial mass, mapaluwas kaya yan ning update ulit kung pira ang tao dyan. So we will see kung malagpasan niya daw itong 950,000 na kang traslasyon. So antabayanan ta po yan Hello to mga tugang. Bianca, to Pam, and to Choy. Sarusin nila sa mga members ng choir na ma-render kan sa indamala talent sa pagkanta. Yes. Yes, diyan po sa Basilica. Salamat po sa gabos na mga nagtatabang sa Santa Misa, mga nagkakanta. Pasalamatan ko man po si Ellen Santa Clara, Nora Butor, Neil Santa Clara, from Jeddah, Saudi Arabia, from all parts of the globe talaga. Thank you very much po sa pag-antabay. Gayuno na maraan sa tuya pong coverage na iniyo. And syempre, ito pa pong mga nagdadalan din dyan sa Banuan ni Magaraw. Sabi nga ni Ken, sa pamamayo ni Mayor Yip Sinyar. Ayan. Mga sa iya mga kairibas sa sanggunian. Sa muya man po sa Kamaligan, aram ko, nagantabay man to si Mayor Jano. Talagang pag-abot sa debosyon, maanang mayo ng pinipili, ano man ang estado mo sa buhay, ang pagiging deboto, yaon. Yan. So, sangunyan po, dahil nahihiling ta, mapuuna ang Santa Misa mga tugang bago po kami magpaaram. Tugutan po nindo kaming pasalamatan ang mga nakaibahan po niya tuong na taon. An One Media TV48 Naga Peña Francia Fiesta 2023 special coverage, which is powered by PLDT Home. Life at home is better with PLDT Home. And presented by Naga College Foundation Incorporated, home of the champions. Leap into the future. Anjena Trading. Salamat man po dahil sa Anjena Trading, presyong maasahan sa kalidad na pagkakatiwalaan. Gold Glofa Builders, Mr. Nonoy Villafuerte magtuto. BMEG Premium, sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Diyos mabalos man po, 3 Deca Libre Security Services Incorporated, Pilipinas Shell. Download the Shell Go Plus app now. Summit Hotels and Resorts Naga. Julia Outdoor Advertising for affordable quality printing. Call 0917-138-4930. Igo kitang billboard. Yes. Tita Elaine, duman sa may pasiringon sa SM City, Naga. This coverage is brought to you by Congressman Gabby Bordado, Eternal Gardens, Naga City, Naga Optical Clinic, and Aquila Glass, Carl's Catering, Ako Bicol Party List, Joy Style Furniture for our beautiful chairs. Our set by Dream Oils, production by Joy Mark Baduya, Jinky Salon and Spa, Digital Graphics, Printing Service, NCF Indoor Firing Range, SM City Naga, Avenue Plaza Hotel. And in part by Biggs, Don Vieira Travel and Tours, Mama Sarah's Lettuce Garden, Noise Cafe, American Ribs and Wings, Naga City, Goldbox Milk Tea and Coffee Supplies, Gary's Cuisine, Saling Manok, Naga City Government, LGU Kamaligan, Department of Agriculture, Camarines Sur, Dad's All Day Kitchen, GRRS Catering Services, AJ Rain Creatives, and Pint. Nagayan Travel and Tours, thank you also, Lemon Residences, Tigers Cafe, and NCF Wings. Siyempre, Diyos mabalos din pala kay SND. Noel De Luna pala. Hello, sir. Welcome to Naga City. And of course, kay Kay Castro, mabalos sa imo. And si Sir Christian Mandaso, thank you so much. And kay dating Congresswoman Juliet Cortuna, kan A-Teacher Party List, mabalos po. And NCF Tigers Driving School, NCF Training Pool, Wow Worlds of Water Naga, Doña Usang Restaurant and Catering Services, Antigua Restaurant, Stronghold Insurance Company Incorporated, Silin Choi Food Hub sa Kamaligan po yan, Pin Cafe, Jollibee SM Naga, Kusina ni Gail Catering Services, nagapot na si Ma'am Gail kung send. Thank you very much po, Madam Julieta Cortona, Ariel Alvarez, Diyos mabalos po, iniyo pong sa kuyang dress mo niyan. Sabi ta nga ni Tita Lian, data malalamangan ang beauty ni Ina.
Pero, Diyos mabalos po for making us look presentable. Sir Ariel Alvarez, Chris Aditana, Hot Couture, Ruby Touch by Pinky Doll. As in, pasalamatan ko po si Paint by Rowan, si Rowan Babar, taga Kamaligan, for making me look presentable for this coverage. Wow. And of course, special thanks to President Mario C. Villanueva of Naga College Foundation Incorporated, Mr. J.T. Rojan Bautista of PLDT Home Camarines Sur, Ms. Jing Villania of Purple Puppets, Engineer Odelon Remoquillo, and Mr. Robert Hausian of NCF. Sa gabos po na naging parte kan sa mong special coverage, syempre, ulitin ko, pasalamat po, dakulang pasalamat Mr. President Mario Villanueva, our Managing Director, Mr. Jermin Hakub, our Station Manager, Ms. Irene Tosok, our Production Admin, Engineer RJ Ribedorial, our Technical Director, Mr. Melvin Machado, our News Director, Mr. Mark Mendoza, News Anchor, Sir Jameson Brena, Mr. Jameson Brena, Mr. James Gabarda, Mr. Kim Monteroso, Ms. Janjan Basales, Mr. Enzo Sena, Ms. Tina Lara, and Mr. Solomon Longgalong. Arin, asin man po, sasamuyo po mga student volunteers from Vizcas, and of course to Jo Marie Prevosa, Sak Barrios, Lax Artieta, si Sam Caray, of course, NCF1 Media Correspondents, Mati Tibayon, Cristina Valenzuela, Kyla Casulia, Christine Reyes. Wow, may artista pa. Yes, may kaiba po kitang artista. And of course, kay Carla Calieja, Karin K. Escaro, Rick Puerta. Okay? Yaon man po si Christine Reyes, Aljon Pogoy, Erica De Lima, Marniela Berido, Mary Franz Lanuzo, Kelly Francisco, Ja Maika Angeles, as in Cyber Rosales. Asin yan, Montugang Anuan Media TV48 Naga Peña Francia Fiesta 2023 Special Coverage. Ako po, si Elaine Parma Orong. Diyos mabalos po liwat. Asin, mag-iribanan po kita liwat sa masunod ng pang mga taon. Mapasaindo po ang katininungan, asin bendisyon ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Kaibahan, si Ma'am Elaine, ako po si Antoinette Eduardo. Asin ini, One Media TV48 Naga Fluvial Procession 2023 Special Coverage. To her shrine, the Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia. Viva el Divino Rostro! Viva sa tuyang mahal na ina! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva ang banal na loob ni Jesus! Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva Patrona ng Bicolandia! Viva sa itong mahal na ina! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Viva la Virgen! One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home and presented by Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. And Jena Trading, presyong maaasahan sa kalidad ng mapagkakatiwalaan. With branches at Win-Win Mall, Grandmaster Mall, Iriga City, Nabua, Calabanga, Pili, Baao, Daet, Olangi, and Ligao. Gold Glofa Builders, Mr. Nonoy Villafuerte Magtuto. BMEG Premium, sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Tres de Calibre Security Services, Filipino Shell. Download the Shell Go Plus app now. Summit Hotel Naga, located at Robinson's Naga Complex, Naga City. For reservations, call 0998-888-7788 or visit www.summithotels.ph.
Julia Outdoor Advertising. Call us at 0917-138-4930. One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home. Brought to you by Congressman Gabi Bordado, Tercer Distrito, kan Camarines Sur. Eternal Gardens, Naga City, a glimpse of heaven on a patch of earth. Naga Optical Clinic, your trusted companion to eye care. Lias Angeles Street, Naga City. Aguila Glass, the original and #1 windshield and auto glass supplier in the Philippines. Carl's Catering, the best food catering service provider in the Bicol region since 1990. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Joy Style Furniture, first-class furniture with showroom at Concepcion Pequeña, Naga City, fronting Ago Foundation. Jinky Salon and Spa, located at Sampaguita Street, Naga City Subdivision, Naga City. Digital Graphics Printing Services, located at Orsini Building, Peña Francia Avenue, Naga City. NCF Indoor Firing Range, the first world-class indoor firing range in the Bicol region. Dream Out Production by Joy Mark Maduya. SM City Naga, Avenue Plaza Hotel. And in part by the Naga College Foundation and One Media TV48 Naga join the entire Bicol region in our journey of faith as we celebrate the Peña Francia Festival 2023. May we be reminded of the profound theme that unites us this year, journeying with Ina in deepening our relationship with God in these challenging times. As we leap into the future, our faith and love of our Ina shall be the compass that guides us, our beacon of hope, guiding us through the turbulent waters of life and reminding us that even in the darkest of times, faith can illuminate our path towards a deeper connection with God. Magkasararo kita asin ipagdrukyaw ang satuyang Ina. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Sa tahaw kan mga pag-angat sa buhay, sa ibong kan mga kagabatan asin kasakitan, kitang sa iyang mga aki, may ina na nakaantabay, nagigiya asin nagtatabang. O mahal na ina, Virgen de Peña Francia, kami dagos mong giyahan, pasiring sa mas hararong na pagtubod asin pagsarig sa kagurangnan. Ini po si Nonoy Villaferte Magtuto, nagpapaabot sa Indogabos nin maumbang kafiestahan ni Señora de Peña Francia, ang satuyang patrona, ina tagabos ng mga Bicolano. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro, viva ang satuyang ina. Happy Fiesta po sa Tuya Gabos. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited
Enjoy all these for just 1,399 pesos. Get the PLDT Home Fiber Unli-All 1399 today. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. May problema ka ba sa iyong paningin? May sagot tayo dyan. Naga Optical Clinic with modern apparatus, computerized eye refraction, wide variety of latest fashionable frames, special and custom lenses, contact lenses, at mga sunglasses sa abot kayang halaga. Naga Optical Clinic, complete optical laboratory, eyeglasses made while you wait. Naga Optical Clinic. In life, it's all about performing at 100%, being 100% ready, and having 100% confidence or nothing at all. That's why when it comes to fuel, it's the new and improved Shell V-Power for me. Shell V-Power cleans, protects, and restores engine performance, drive after drive. 100% or nothing. I don't settle for anything less. One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by